Ia, ou te fiafia foi e ofo alofa ma faatalofa ma faafeiloai atu i le paia lasilasi o Samoa. Ia, mai ona tafa tetele, mai lava i ona ao seia oo i ona iu i lenei foi vaega o le afiafi, i lenei aso matagofie. Ia, ai la ua maua i le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Aso 19 o le masina lona tolu o lenei tausaga 2024. Ia, mai lo matou ofisa autu i Manukau nei, South Aukilani po o Aukilani Saute. Ia, i le atunuu malulu mafanafana aulelei lano lauava o Aotearoa nei po o Niu Sila. I lenei lava taimi o le afiafi, ou te fiafia ou te faafeiloai atu ma ou faatulima, ofo alofa ma ou faatalofa. Ia, aua lau faafofoga maua Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Tulouna ia ou paia ma ou sa ma ou faiga, ia, mai i le motu sa o le Tuimanua, ia, ma tootoo o le Faleula e fai mai e tau aitu e tau foi tagata. Ia seia paia a eleele o le Alataua, le paepae ma ma le paepae lelei o le teine o na fanua. Filipa Puletuu na tauilo ai manu o Malo, paia lava ia Samoa o ou sa foi, ia, mai ai le vavau e oo ai le faavavau. E leai lava se vave, leai se poto e gafataulimaina, aua o oe o le atunuu tofi. E tala tautoga, ia, a ua tofia lo tatou atunuu, tofia mai lagi. E le gata ua faamauina, ia, i le toto o tou tuaa ma ni o matou matua, sa asaasaina le gasu o le tai taeao, e oo mai lava i le aso ua faamauina i lo latou molimau ma le latou tautua ola, tautua matavela, ia, ma le tautua afutoto aua Samoa. Lea ua tā'ae'ae ai ma oaoa i Faleseu, sapi maa o Malie. E i ai la foi lenei afiafi, fiafia le loto o le tou auauna Asiata, Falemalu, Pio Vaoliko. Ia, e see mai luga o le fola i peau ma galugalu o le ea, tatou te aleaga faatasi, tatou te mimusa mo tatou faipoula i le Atua. Ua mou atu le atuava ma le atuvasa, ua mou atu aso o le faapaupau, aso o le faanuupo. A o lea ua tatou faipoula i le Atua e ala i lana talalelei, e ala i lana faaolataga, e ala i ona manuia ua mafai ona tatou aeae ai, ia, ma o tatou siva taufai ai i lenei vaitau o le soifuaga i lona alofa ma lona agalelei. Fiafia le loto ma le agaga, ia, e tatou te militino i lenei foi taimi i le faaauauina o le tiute, faaauauina o le nafa faauiga o matafaioi, ia, a o le tautua ma le auaunaga mo oe Samoa le atunuu pele. Tautua upu, tautua taulogologo, ia, o le tautua logologo puialii. Ia, fai mai isi o le tautua faikakala. Ia, a o le a lava le faaigoaina ma le auala e te aveina ai le tautua lenei, e pule lava Sitafune i le la o lona sa. Ui o lea, ia, o lo matou lea tiute, o lo matou lea galuega, ia, e tuuina atu i ou faitotoa, e tuuina atu i ou luma, ioe, ia ni tala, ia, o mea foi sa tutupu, o mea o lo o tutupu, o lo o faaauau pea ona tutupu, ia, o tala e te fiafia i ai, o tala e te faanoanoa ai, o tala e te matua tiga i lou ulu. Pei o le loomatua matou le fai mai e matua le fekau ia nei mea ma lou ulu. Ia, o tala foi e alu atu e pa tonu lava, e nofo lelei ma taoto i lagotonu i outou finagalo i aai o loto, ia, ma faamoemoega. O mea uma na o lo o tatou faafeagai i lenei foi soifuaga. O le mea la lea, faatalofa ma ou faafeiloai atu ai paia ma mamalu o Samoa. Sa o le afea muamua i lau faatalofa, pei ona ou faapoipoi lilia faalaau tuvano, pei foi o tala e fai a le malu ma le mamea ma lo la fale na toese, ia e faigata oe Samoa, ia le atunuu e paepae i ou penina aua ou gafa malo ma ou gafa tautupu, ia e le gafataulimaina e se leo vaivai o Asiata. Tau ia ona ou aumaia le suafa manumalo o si au uo, o si au uo faapelepele, o se uo faapelepele foi ia te oe. O ia lea o le Mesia o le Alii o lo tatou Faaola o le Togiola o Iesu Keriso. Tatou te ofoofotai ma o tatou fusifusi ai le fau o Malo e tauala atu i luga o lenei polokalame e ala foi i lau faafetai atu. Tatou faafetaia le aufaigaluega a le Atua, o i latou o lo o faatunapaulia, ia, ma faatulivaegaui i luma o le Matai Sili i le lagi, aua oe ma au Samoa mo a taeao. o lo o latou alagaina le manumalo, o lo o latou alagaina le salamo, o lo o latou alagaina le upu o le ola. I lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ia, aua lava ia, le lumanai manuia o Samoa ma ona tagata, e le gata foi lea, o tatou taitai, ina ia maua ni taitai e matatau i le Atua, ina ia i ai ni taitai latou te faamuamua le finagalo o le Atua ae le o le faia o latou lava loto. Ina ia maua ni taitai e tausiusi a latou tala ma a latou upu na folafola i le atunuu. O faiva uma na o lea e fai e le toatele o failotu. Ia, ioe, e ioe ma amene le aufailotu lea e faafofoga mai i le polokalame lenei, o outou faiva uma ia e tapuaia e Samoa, a o le latou pitolaau latou te tuitui i pulelaa ma tuitui, ioe, ia, ina ia tatala le, ia, le nofoalii o le Atua, se i tau molimoli atu le nofoalii o le Atua, taitai o le tatou atunuu. Ioe, ina ia taoto i paga i o latou loto ma finagalo e alolofa moni ma faia le finagalo o le Atua. Ioe, leaga tasi lea vaega ua faigata ona toe maua i le soifuaga lenei. Ua faigata ona toe maua i le soifuaga lenei ni taitai faapolokiki po o taitai o atunuu e iloa ona matatau ma ava i le Atua. Ioe, tasi lea vaega e ala ai ona ou te le iloa tele le anofale o tua atu o le taitai lea o Donald Trump. Ae faamalulu foi ia au nai au uo ma paaga mai Amerika, o e foi te ua le fiafia ai. Ia, but allow me se i fai atu pea lau ia tala ia i vaega ma amioga ma uiga o lea taitai ou te fiafia ai, e ese mai la i isi lava mea na e tou te silafia ae ou te le o iloa, outou lava ia e tautuaina le Malo tele. Ae e pau lava lea o le vaega e ese lou fiafia ai i le taitai lea, o le ola matau e faamuamua e le tamaloa le Atua. Ioe. Manatua foi o le taitai lea na sau fai ituaiga mea foi ia lea e faasaina ai, tulou. Ia, faasaina ai ia le isi ituaiga foi lea, tulou nai o tatou uo ma paaga i luga o le polokalame. Ioe, vaega foi lea a faapea o oe e te afaafa, e te 50-50, i tulaga faa-Amerikeli ma vaega faapena. Ha. O le uiga o la lau tala, e foi lele, o nai vaega lena, po o a lava, leaga e leai se isi e atoatoa. Pe ana ta fai atu, o le soifuaga lenei, e leai se isi e atoatoa. Ae a i ai ni taitai latou te faamuamua le finagalo o le Atua, o taitai sili na. Ioe, mea tonu lava na e tau o taitai e iloa ona ava ma matatau. Ia, ae afai la e tele foi lele o le taitai e omai i fulufulu mamoe, aua leaga o le tele lena o le taitai lea ua maua i le taimi lenei. O lea ou te talanoa i le faamalosi ma le faamalosiau i tatou faafeagaiga. Ioe. Ae o le tele la o tatou taitai ia ua sau i le taimi lenei, e pulupulu mai fulufulu mamoe, a o le matua faaletonu o totonu i taupulepulega. Ia, leaga o le tala a le tusi, o le warning foi lena, o le warning foi lena lea na aumai e Iesu Keriso, lea na ave i ona soo. Be careful, ave le upu na faaaoga, ia outou faaeteete. Ia outou faaeteete. E i ai taimi e o mai ai i latou o perofeta. E mafai foi ona tatou taua mea ia o taitai alii o perofeta leaga o taitai. Ioe. E o mai ai e faapei o fulufulu mamoe, a o totonu o luko feai a mea. Ah. Faafetai la. E le faigofie la le galuega lea e feagai ma o tatou taitai, oi ma o tatou fai faafeagaiga. Mea foi lea e ala ai ona ou fai atu lau tala, amuia se faifeau e toa lona loto, na te lauga sao ma tau sao i taitai ina ia ola salamo. Amuia, amuia se gā faifeau. Leaga o le mafuaaga lena na totofi mai ai e le Atua au gā perofeta i lea tausaga i le feagaiga tuai, feagaiga tuai, seia oo mai ina ua sau Iesu Keriso i le feagaiga fou ma totofi ona soo ma au aposetolo ma faagasolo, o lo latou anava ma le latou foi tiute, tau sao, he, salamo, e, aua le pepelo. Ia, tau sao i ai. Toe faamanatu i ai o oe na filifilia e le Atua. Tau sao i ai, o oe na mafua na sei ese mai ma aveese mai oe, o oe o le lupe na faia i le fuifui e mafua mai ona e i ai le special calling a le Atua mo oe. Ae le o le faia mai o oe faalupe na faia i le fuifui, ae e sau avea oe ma fuifui, ioe, segavao ma, a, fai atu ai foi, na faia mai o oe o le lupe, ae uma aega ua uma aega ua ave tilotilo atu, ua leai o le iao le mea. Leaga e faapena, e faapena le valaauina e le Atua. A o tua atu o ngā mea uma, e leai ma sesi e tu faamauga, e leai lava ma sesi e fai mo ia, pe soi pe maliu ai lava ma faasimā lona tuugamau tulou, a o ifoifo ai lava ni tagata ma fai mai, pe te oo lava i le oti, o oe lava matou te taitai ai. Leai. E mavae atu ia aso, fotuai mai nei aso, o atu nei aso, foi mai nei aso, o a uma ngā aso, e fesuisuiai lava le fuata ma lona lou. Tulaga lena, faafetai ai lava, ia, i tatou faafeagaiga taulagi o lo o latou tigaina i le tauasuina o le ipuvai o le ola. Ia lena, ma outou faletua. Ia, faasolo mai laia lea o le tatou faatalofa se i ou afea uo mamae ma paaga a le tatou polokalame a le Blue TV, aemaise lava o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Malo afua ailao ua maua, luga o le tatou YouTube channel, luga o le tatou Facebook Live, po o fea lea e te maua mai ai lou leo ma e silasila mai si au ataata atu. Malo le faatoatoa, malo saili malo. Malo foi le onosai. Faafetai tele lava lau tala lea e momoli atu lava i lenei vaega o le afiafi. Ou te fia afea se i faafetaia i latou o lo o malaga mai i galuega faavaitaimi mo se umi e tausaga, 2 tausaga, 3 tausaga pe sili atu. Faatoa e oo lea i Samoa e asi si ou toalua ma si au fanau. A o lo o e faia lenei faiva o le faamaoni ma le onosai. I salute you. Yes, I salute you. O le uiga e ala ai ona fai atu lau tala, leaga o le toatele o tatou po o outou, o le a avatu, leaga ou fai atu tatou e faalautele le upu, ae fitoitonu lava mo outou o lo o faia le galuega lea o galuega faavaitaimi lea e malaga mai. E le faigofie, e le faigofie le moku ai ma le taula. E le faigofie, e feoloolo lava le tagata ia e sau o la e single. Ioe, aua e faaevaeva ana mea e tutusa lava lana evaeva lea na evaeva i Samoa, ia ma le tulaga foi lele, atonu e i ai nisi e misi, e misi nai ona matua, misi nai ona uso, tuafafine, tuagane, o ai lava. A o oe la lea e te sau ae i ai si au fanau e le i leva ona tau amata si a lua aiga, pe toatasi, a la foi e failele le tina, ia pe toalua foi a la foi e toe tauave. E tauave le tolu tuu le tasi. Faafetai atu, a o lo o e faamaoni ma e onosai pea, viia le Atua, viia le Alii ona o oe. Ma o le a fai foi o e maua lenei polokalame i lenei lava afiafi po o se taimi mulimuli ane e maea ai lau sifi, po o le a se taimi o le aso, po o lenei vaiaso, po o lenei foi masina e te maua ai le polokalame ma le faamalosi lenei. Faafetai atu ia oe, thank you very much. Leaga e le gata i lou faamaoni o le igoa tauleleia o oe ma nai ou matua ma lou faamaoni i luma o le lua va ma le Atua i lau tautoga, a o le igoa lelei foi o le tatou atunuu, o le fatu e te totoina nei, e aveaveai ai mo nisi o le a fotuai mai i galuega faavaitaimi ia muli. O le leleiga lena. O le ala foi la lea a tutupu mai ni pefea ma tutupu mai ni faaletonu, aemaise lava outou ua outou o atu soli le Tulafono, e le alo foi lava la Asiata i le fai sao atu ia outou i tou mea na e fai. E le alo. A o i ai le vaega lea ua ou manatua, ioe, e i ai se, se, se alii na ma talanoa ananafi ia po o talaatu ananafi. Na ia faasoa mai, o la e pei o lalo i, ia matou i Niu Sila, i South Island. Faapea mai, matua faanoanoa lava le isi kamupani na o latou ofaina pepa faigaluega e aumai ai tagata nei, pe toasefulu ea latou. Ae te i ua taunuu atu i lalo, lea ou te fai atu ai e le o matou i Aukilani. Ae taunuu atu i lalo, ese lava galuega ua o ai lava latou, a ua matua fiu le kamupani lea na avea ma agalelei i ai e faatalitali atu. A faapea foi la o lea e te maimoa mai lau susuga i lenei vaega o le afiafi ma e luelue ulu mai le alu atu o le faamalosi ma le, ma le a, a, ma alofaaga, a lea ua e faafofoga mai ua ou kami atu i le pito lea. Ia, faamolemole, aua ne i galo le na alofa iā oe. E le afaina, e le afaina pe a faapea ua e foi mai, ua e sau ua e manuia mai, ae i ai nisi galuega sa ofaina atu galuega iā outou, ae ua leai ni avanoa ona ua umi leaga e uma ae foi le process a Samoa latou ia ua uma le fia faatali atu o kamupani. Ae tasi lena vaega. O le upu moni lena. E i ai isi kamupani e faatali ai lava, faatali ai lava, ae faataavavale solo e le immigration ia, ia vaega, avatu lea mea, avatu lea mea, ioe atu lea mea, ioe atu lea mea, o a uma mea faapena. E oo la i le taimi ua taunuu mai ma malaga mai nai na tagata, ia, omai so mai le ausoe, ua uma ona toe re-offer isi opportunities i nai nisi locals a tagata o lo o nofo mau i nei, ona o la e moomia le tagata faigaluega. So, for that reason, e le afaina la i le faasoa lea ou te fai atu. Ae e pei e fitoitonu lau ia tuualalo agai i le issue lea na raise mai e se tasi lea o uso mai lalo, na faailoa ai le faagaulemalie ma le faanoanoa tele o le kamupani. Ona o lea sa ofa atu e le kamupani le nofomau e ala i pepa faigaluega mo le quota. Ae taunuu mai, e se a le mea ua faatutu i ai, i lou lava loto fuatia ifo. Le gata i lea, o faaosoosoga a tagata ia e faatalia atu oe i inei. Ah, ia. Na ona ou fai atu faapena. O lea foi e tele avanoa faigaluega lea i lau ave pasi a le Susuga ia Manatu Lelei. A o i ai ni au avanoa ave pasi, logo mai le tautai ae, se i ave i Samoa i nai nisi o tagata la e manuia mai le sei. Ae a faapea o oe lea na e faia lena amio, ia, ai loa foi o tatou, tatou te masani ma o tatou malamalama i le finagalo o le Atua i le upu foi lele, e te sola lava e toe maua lava oe i le isi taimi. Ah. Ia, tasi lena vaega. O le isi vaega ou te fia faamanatu atu foi ia i latou o lo o fiafia ma o lea foi e tau foufou mai le ituaiga sikaili lena. Now, let me clarify this mo ou tago e faamanino. O pepa faigaluega ia e avatu faa-job offer, whatsoever, po o ai lava, e ke sau ai. E ke sau ai ai me ta'u o conditions po o aiaiga. O aiaiga e tatau, you must serve le pepa faigaluega lea within the same company lea in the durations of 6 or even 12 months. E faapena. O isi lava falefaigaluega e up to 2 months. Oh, sorry, 2 years. 2 tausaga. E tatau ai ona e faigaluega ma vaavaaia oe po o se tagata e te faamaoni ma e galue, galue malosi i le kamupani lea. E uma loa na tuli le taimi lena o le mea e ta'u o le probationary time. Pei se taimi foi lele e vaavaai ai oe po o le a le tulaga i le kamupani. Uma loa, freedom loa oe, ua i ai lou saolotoga. Le a le uiga o lena mea? Pule loa oe, pe ke faaauau ai pea faataitaiga ua ou taua fua le Coca-Cola, a, pule loa lea oe, a uma loa ona tuli ou, a, ia masina ia e i ai le feagaiga lea po o aiaiga. E uma loa, ona saoloto loa lea o oe, faitalia pe ke toe faaauau, pe ke savalivali loa i le isi next door e ke faigaluega ai. Po o le a lava le isi kamupani. O lau la tuualalo e avatu sao lava ma le loto maualalo ma le agaga mama, a faapea na e sau o le kamupani na aumaia oe o le kamupani e le o se galuega lea na e soifua ae ai i Samoa, ae ona ua pau o le galuega na maua atu ai lau job offer, faataitaiga, afai na e sau o e faigaluega i le ofisa, o ou akamailima na o le pepepepe i luga o le keyboard. Afai e ke sau mai Samoa, na o ou akamailima o le e le palapala ou kamailima e ke le afu foi i ni galuega, ae avatu le job offer e ke sau o le fale meat, se faataitaiga. Tama foi lele e ke kū le aso atoa, e maalili le aso atoa ma, a faapea la e ke sau i nei, e le o talafeauga ma lou mafaufau, ae ona o se auala na e ioe ai ina ia maua mai le nofomau ona o le tauala mai le pepa faigaluega, onosai. Onosai faamolemole, tuli le aofaiga o aso na e moomia ai le tuliga. Afai e 90 aso, pe 90 vaiaso, pe afai e 6 masina, onosai. Ioe, auā na o ngā uma o lau 6 masina nga let's say for example, nga le 6 masina e lou taimi faaakaaka lea. Na o ngā uma, ia, fai ma lau email faafetai tele i le kamupani, faafetai ua e settle ai i Niu Sila, ua oo mai lau nofo mau, lea ua fai lou sitiseni ma lau fanau, o mea uma, faafetai tele le agalelei. Ae ua ou manatu, e le aoga lea mo au. Ioe, o tomai ma faailoga ma agavaa ma tomai ou te sau ma au ma faailoga, e pei o le maualuluga o le sky tower lona maualuluga. Ioe, mea lea, faafetai tele lava fale meat, a lea se i ou asiasi atu i le bank. E le faigofie. O le tuualalo lena e avatu i luga o le polokalame lea mo tatou, ina ia tuuitiitia ai pe taofia ai lea tulaga o le tigaina atu o nai kamupani, aemaise lava lalo i le pito i lalo, aua o le tele lava o tatou kamupani mai lalo, tulaga o fasimanu ma vaega faapena. O le tuualalo la lena i luga o le tatou polokalame e tauala atu i le vaega lea. Ia, manatua foi, e i ai le, e i ai le issue lea sa ou avatua, ioe, e i ai le issue lea sa ou avatua i le vaiaso na tea nei, i le maita'i foi lea lea ua tulai lea ua uma ona molia e le Faamasinoga i lona faaaogaina ia ma talatala faasolitulafono tupe a le nephew o si ona toalua lea sa alu atu nofo ia latou i lalo. E uma ona ou faia atua le tala lea. Oh my good boy. Ioe. Ola le toatele o tauaiga ua fesootai mai e, e relate uma i le issue lea. Tusa e, lea latou te iloa. Ua latou iloa ma latou keke'i foi lele i le mea ua tupu. Lea la na fesootai mai ma o latou aumaia le faamaoniaga. Fai mai Asiata e matautia. O le mea e pito sili ona matautia ai, o le tagata lea na faia ia gaoioiga ia ma ia tulaga, o se tagata e malosi tele i le lotu. O i la lea ala ai ona afua lau tala lea ta te fai atu. O le olaga o le mea sili ona tautala i lo mea e te faia. Ia, sa i ai uma o tatou tuanai. Taatia la le past, everybody has a past. Sa i ai outou tuanai, ia, tailo foi i le fefeu o si ou tamai tuanai pe tutusa ma le leveleve o le faapatu o lou tuanai. Ae i le taimi lenei, faaeteete leaga e pei ona ou fai atu i le tala, o le faailoilo lea na fai e Iesu i ona soo, ia outou faaeteete e i ai le taimi e o mai ai i latou e pei e oofu mai fulufulu mamoe, a o totonu o luko feai i taupulepulega. Ioe. Lea la e ioeina mai e le toatele, lau tala lena lea na ou faasoa atu ai i si tuafafine lea. Now, o le mafuaaga leaga o le news, it's a news. E fai atu lau tala lea, o le toatele ia o le au faitatala foi e, e o mai, e avatu ni tatou news, na o lea fai mai. Ia la ua le iloa ni latou news, o mai fai mai fua si la fafine. Hey! E, o news mea nga. Ioe, e leai se mea la ala ai na e. That's what we call news. A la e news mai luga i le New Zealand Herald, la e news mai le News Hub a Niu Sila. O mea nga e ka'u o tala fou. E le o le fiafia e amio valea ma fai mea valea ae musu e news a. A ia. Ia lena. O le uiga la lena lea ala ai ona ou fai atu. Kua tele tagata o le aiga lea ua fesootai mai ma fai mai. Sole, Asiata. O a'u matua'i o'u te'i ia. O matou taitai autalavou na. O matou taitai a. O matou, ia. Ia ua tatou vaai la tatou i ai. Ona ou faasaoa ai loa lea o le tala a le isi, fai mai le isi toeaina na, sole, e i ai le mea lea ua ou faanoanoa ai. Ou fai atu, e a, a la e ma te o i le lotu. Fai mai, o le mea sili ona ou faanoanoa ai, ua lotu le tiapolo. Ou fai atu, e a? Fai mai, fai mai, Asi, o aso ia, o le matua fefe o le tiapolo e ulufale i le lotu. A o le taimi lenei, ua matua tumu ai lava ma falesa. Ia, io la e ka fiafia. O le tele lena o le tulaga, ae avatu uma faafautuaga. ia i tatou aemaise foi, ia, ina ia aua ne i i ai ni vaega faapea e tutupu. Oe foi la lea e te fou mai, lea faatoa e sau i Niu Sila, pe na e sau i le quota, pe na e sau e tauala mai i se faaipoipoga, pe na e sau e te tauala mai i whatsoever way, job offer foi lele ese mai le quota. Pe na e sau i te scholarship ae e sau e le maua le faailoga i le Iunivesite ae maua lou faailoga o lou toalua. Sao ai, sao ai le molimau a si ou uncle lea na ou faamatala foi i isi polokalame o le la tausaga. Ala se leva na tou ave o lona afafine i le Iunivesite. Ioe. Ae uma aega, ae sau lona afafine e tau mai, oi au fia faaipoipo ae sue atu le tama faaipoipo. O le tamaitiiti faatoa 3 vaiaso talu ona sau i galuega faavaitaimi e tau apu i lalo i Hasty. A ona oo lava i le aso o le molimau a le toeaina ua fai mai le MC, ia, lafo atu le avanoa lenei e tuaa tama foi o le tamaitai faaipoipo se i fai sina ana tala e uiga foi i le soifuaga o si ona afafine. Laalaa atu loa ma le tamaloa. Testing, testing. Ah, tulou paia alua i lava, alua i lava, na faasaga mai lava toeaiina i le maika, ae au foi tama leo tetele foi. O lou afafine lea, faasinoga, o lou afafine lea, leai se kikiki pito i poto o lau fanau. Atamai tele. Iunivesite me ao laitiiti. E fika le toeaina, e faatoa Iunivesite le matua. Iunivesite tusa o la e meaning sili mai a. Ioe. Ae fai mai Iunivesite mai lava i le year one e Iunivesite lava. Ua, ua, ua sao le Iunivesite i le mafaufau o si toeaina. A. Iunivesite mai lava lenei kikiki vasega uma e Iunivesite. Lea foi lava ua toe iu lava i le Iunivesite. A ua tou silasila i le faailoga ua maua e si ou afafine i le afiafi lenei, a, i le aiga foi. A le faailoga lea, o le tamaitiiti e le nofo mau na sau e tau apu. Oh my good boy. O kou vaai e. O le a le faailoga lea ua maua mai? Ao po, ao po, momoli e le mafai ona ulufia le vae, e le savali le kikiki lea, e le sisiga se afu. Ioe, e le sisiga se afu o le kikiki lea. Momoli lava, tuu, tuu sao lava i luma o le potu aoga. Toe piki mai luma o le potu aoga, toe aumai. A la le faailoga sili lenei. O le tama e le nofo mau 3 masina, 3 vaiaso talu ona Auoi! Ia, a, a, o le uiga ua ala ai ona ou fai atu, ae tatou te le i o i le malologa. Tatou omai loa lea, tatou alu loa foi i tatou serious matter. A, i faaata muamua oe manu e te le i ita i le tele o tatou issue. O le mafuaaga ua ala ai ona ou fai atu le taua lea, oe lea e te malaga mai ma e sau i atunuu nei i tulaga foi lele o faavaitaimi, oi ia, lea taatia lau faavaitaimi ua e uma toe foi. Mo le taimi muamua o lea ua e sau e te nofo mau, aumai lou aiga. Aua e te vave seetia fua i le tele o le feilafi o mea magagaia i nei. Mea muamua, a e sau e te settle i se aiga, po o ai aiga ia e te sau e te nofo lelei ai ma nai tou aiga, ia onosai i lena vaega ua i ai. Onosai lelei i ai. Ma manatua, o Niu Sila, ia, ua uma aso ia fai mai sa fuli le tele o mea. Ioe, faatoa lelei lou aiga, ave muamua le fanau ina ia taumafai e faaaooga, faatulaga lelei. A uma loa foi ua manuia ma e alu e te faigaluega i le galuega. Aua le sau i le pepa faigaluega ae sau gaugau i penefiti. No, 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 no. O le fautuaga a le tautai ae, o le fautuaga a Asiata ma le polokalame o le tautai ae, soia e te ola fealoalofai. Ioe, soia e te ola, ia la e sau lava alii e penefiti ananafi o lenei lava e sisiga afu o lea e le o entitle ni penefiti. Ioe, leai, aveese le mentality lea le sau ma oe mai Samoa fai mai na o le fia sau ai nei, sau evaeva i le laufau malu, a le faigaluega. Yes, o e faigaluega. Gaaga mafua na tou gaugau, tatou Samoa lea e avatu ai le tala, oi tatou e talie, talie, avatu sina mea sao ia oe. E le faapea e gaugau e fia sau i inei, ae sau e manao e uma aega na le olaola penefiti ma fai le tulaga i tupe a tamaiti, na seetia ai lava laia le seleni leai. Ioe, alu foi oe e faasisiga lelei lou afu, fai sina au tautua i le atunuu. Ioe, ia, ona e iloa foi laia lea, e te aeae ae foi lava e te aeae filemu, e te aeae saoloto. A o le sau loa e amata, e te amata mai le tulaga lea se i nai penefiti ma nai a ma nai a, o a uma ngā mea uma. E uma ae lava e te le malie e le tau foi lou loto. Ae afai na omai pepa faigaluega, faatoatoa lelei na fai pepa faigaluega, serve lelei, a le malie, sue le isi galuega, fai galuega lelei. Ae vaai lea e sau lava foi, e toa lelei ai le moa, e lava foi ma le faasoa. Tatou atu le malologa, a foi mai. Talofa le uso ia, oh, Taleni, Crowdy. Susuga i le alii pese, e malamalama, kama matu kama ia. Ioe, le tama tuai e malamalama lelei, a ka faasoa atu, e ioe lelei ma amene kama matutua, leaga sa ui mai a Peter Stowers ma le toatele o outou luga o le polokalame Amelia Faamoana ma le lavaloa o Samoa, aemaise foi e faatalofa le susuga ia William Skelton ma si ona faletua malaga mai Brisbane. Ia, lea sa maua le avanoa e feiloai foi lenei aoauli, faafetai tele ia mo le taimi sa faasoa ai ma le toatele lava o outou. O outou uma lea tou te i luga o le polokalame aemaise o e na mua i malae i lenei atunuu. Ia, tailo foi i ni au tamai fautua, pe tutusa foi ma le fautua tele o lo o nonofo ma outou e tapueina ai ma o tatou fesoasoani ai i nai o tatou tagata o lea e malaga mai totonu o le tatou atunuu. Tatou atu le malologa, a foi mai, na ona faamanusina o nisi o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai, tatou mei loa i le tatou faasoa, aemaise o nisi o tatou mataupu tulituliloaina. O le tala fiafia mo oe Samoa le atunuu pele, ua tatalaina nei Aukilani Niu Sila mo le taimi muamua le ofisa o le kamupani a le SMI. Ua mafai ai nei loa ona faia oka mo maota malaoa e le gata i lea o falesa ma faletetele i si o tatou atunuu i Samoa e tauala atu i le latou lālā i Aukilani nei. Mo le fausiaina o fale, faatotogaina o fale e te maua uma lava i le auaunaga a le SMI i Magele. Telefoni, 021 820 594. Pe te asiasi atu i le latou tuatusi o le 47 Rennie Drive i Magele, pe faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe. E fiafia le Pacific East e faailoa atu lana faapitoa o le masina atoa o Mati, aemaise le faamanatuina o le eseta o lenei tausaga. E 40 faailoga tupe tai $200 ua saunia mo ana paaga. E 20 faailoga mo Samoa, 20 foi faailoga mo tatou i New Zealand nei. E seeina faailoga e 10 i aso toonai o vaiaso taitasi, e afua mai le aso Toonai i le aso 9 o Mati. Na o le $5 le totogi pe a faaaoga le Pacific Easy App e lafo ai lau seleni mai lau telefoni feaveai. Aua foi ne i galo le tatou Direct Transfer. Ua silia ma le 70 a tatou lālā ua faasopolia i Niu Sila pe asiasi mai o tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere. Mo nisi o faamatalaga, valaau le telefoni 0 800 000 166 po o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Monteville. Call us on 25577 or or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Taimi o le uati lea ua 37 minute ua tea nei le itula e 4 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise o le polokalame o le Tautai Ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi a o tatou i ai i le amatalia o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Manatua o lo o faaauau le Fonousu a le tatou atunuu le tau faapasiaina uma pe toe 8 ea pepa. Ia, Komiti foi lele sailiili a le tatou faa-Kapeneta, oi a le faa-Palemene o lo o tau tolaulauina ma tau faamaeaina. Ia, ae o lo o e ala i le taimi lenei ma faaauauina, ia, a o lea foi e alu le tatou polokalame. Faafetai atu, faatalofa atu i le Afioga Matailiga, ioe, Matailiga Pasi Kokotoma, le mafuta mai Utah. Ia, aemaise foi o le FAST supporters, si a latou foi sitete aulelei o Utah. I lenei foi vaega o le po, ia, i le latou aso gafua lenei, aua o la e aso gafua ia Amerika, ia, ma Amerika Samoa, aemaise foi o Hawaii. O folofa atu Asiata ma le polokalame. Ia, ae le gata foi la i lea o le toatele lava o outou. Aso soifua ma aso fanau se i tatou o atu e faatea i lenei vaega o le afiafi. 50 tausaga o le susuga ia Ilai Nehemia. Ioe, mea takope lava ia faatoa aumai nei i le taimi lenei. Ilai, fai faalelei lou ola. Happy 50th birthday. 50 tausaga. Ua iupeli aulo le tamalo. Ioe. Ia, alofa o le tautai ae me Asiata ma le tatou polokalame, faafetai foi, ia, i le shareina o le polokalame, ua ma paaga mamae, faafetai foi i lenei vaega o le afiafi. A 50 loa tausaga o le tagata, tusa o lau lava faigamalaga ua toe sauni e faasifo. Ia, aua o le faatusatusaina o le tatou savaliga, ua pei e faatusatusa i se tagata o lo o ia aeina se mauga maualuga. A oo la i luga i le tumutumu o le mauga, tusa ua atoa tonu lava lou 50. O aso uma la e sosoo mai ai, 51, tausaga uma, 51, 52, o lea la e toe tifa i lalo. Ia, faamanuia le Atua i le atoaga o le 50 tausaga, ia, ia te oe foi le uso, tulou tu tetele mai tu taulagi. Alofaaga o le polokalame, ia, aemaise foi, ia, o si au lava ma ana mea. Ia, ma le nofo alo foi ma le paia, ia, maualuga o le tatou polokalame. O le isi aso soifua o le atoaga o le 87 tausaga o le tinā matua ia Manutoao Tui Sauaga, po o Tui Sauaga. Ia, momoli mai alofaaga mo oe le tinā peleina, ia, e le gata foi o nai ou alo, fanau, au fanau, ia, aemaise foi o Asiata ma le tatou polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Manuia tele le atoaga o lou 87. O le aso ananafi sa faailoga ai le 87 o le tama matua ia Tuala, a o lea ua soo le fau ma le fau i lenei vaega o le aso i le aso soifua 87 o le tinā matua ia Manutoiao Tui Sauaga. Ia, alofaaga mai Asiata ma le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le isi la aso soifua o le atoaga o le 14 tausaga, o le tamaitai ia Elisa Ree Taimane Falconera Pitolau. Happy birthday, princess. Love from your family in Washington and Georgia, especially from your grandma Lanuola Liufau Pitolau. Alofaaga nā mo oe foi le afine i le atoaga o le 14 tausaga faaopoopo ai alofaaga mai ia Asiata ma le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Ia, ma nisi o aso soifua ma aso fanau uma lava ua le mafai foi ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame, ae a faapea o nei lou aso soifua, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Ia manuia tou aso fanau. Ia manuia tou aso fanau. Ia manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia, mai se pōpō mo aso fanau uma lava o lenei vaega o le afiafi. O le isi tatou faasilasilaga po o le faasalalauga lenei mo le Ekalesia Metotisi mai le afioaga o Tiavea, Tai. O le atoatoa ia faamaene o tai loloto paia sausaugatā Samoa lou atunuu pele. Paia lava mai le Matasaua seia paia Fili ma Puletuu le tou iloa ai Malo. Paia ia aua Tama ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulouna lava. Faatulou foi i le motu i Sasae aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, tulou. Faatulou foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga aua se manuia o Samoa mo taeao. Ae o le a fana sao le malama ma vili tonu le ifi a Maina aua le faamoemoe o lenei Ekalesia. Le susuga i le tausi Matagaluega ia Gafoa Tautiaga, le Peresetene o le Auso Fealofani, le mamalu o le Laulau a Fono i le Ekalesia Metotisi i Tiaveatai. Laulau a Fono ona o tulaga tofi, tamalii ma tulatoa, faleupolu, faletua ma tausi, ma le loaloa o le Ekalesia Metotisi i Tiaveatai. Le paia aua le afio o Tuiavii ma le Usoalii, Suo mai Valai ma le Taauso ma le nofo a Maopu, le Faleulu ma upu ia te oe Saleaaumua. Ua le ma le mativa, ua matou lima vaivai, ua moomia sau fesoasoani. Ua matou valaau atu ma le agaga faaaloalo i tama fanau uma aemaise lupe faalelea lenei Ekalesia ma lenei nuu i so o se tafa o Samoa ma le lalolagi atoa. Ua fia faaleleia le maota tapuai ma itutino uma o le galuega. Matou te faasilasila atu ai e faapea, o le a faataunuuina le tatou leitio saili seleni po o le saili tupe i le aso 30 o Mati 2024. O le a lava lau foai e te tauaaoina, matou te talia ma le faafetai. Fesootai mai le numera nei mo tatou faamoemoe, susuga i le faafeagaiga Gafoa Tautiaga Telefoni 726 6524. O le susuga ia Talifa Mauava Telefoni 727 8363. O le tofa ia Seumalu Tagiilima o le telefoni 754 883. Faamoemoe o le a tatou aulia manuia le aso i le alofa o le Atua. Ia, o le tatou faasilasilaga lena o le leitio saili tupe po o le saili seleni a le Ekalesia Metotisi i Tiaveatai, susuga i le Taitai Matagaluega, ia ma le Afioga i le Faletua po o le Peresetene foi o le Auso Fealofani, paia, tamalii ma faleupolu o le Ekalesia, aua ne i galo le tou faamoemoe, tama fanau ma lupe faalele uma lava, ia, e tau outou gafa sili i lagi i le afioaga o Tiaveatai aemaise o le Ekalesia Metotisi. Agalelei ane, manatua le aso 30 o Mati 2024, ia, le sailiga seleni, ia, aua foi le fesoasoaniga i le maota tapuai o lo tatou Matai Sili i le lagi i le afioaga o Tiaveatai. Ia, toe tuuina atu foi ma le tausala saili seleni a le afioaga o Levi Malamutu Saleimoa, ia, lea ua toe tuuina atu i luga o le tatou faasilasilaga i le aso Toonai lea o le a sau nei, aso 23 o Mati 2024, taimi ta o le 5 i le hall po o le maota o le Ekalesia foi lea le PIC, Tamaki PIC Hall i tai le 5 Robata Avenue, Point England i Aukilani. Ia, agalelei atu i le faamoemoe ua atofa, tama fanau ma lupe faalele le afioaga o Saleimoa, aemaise lava le pitonuu o Levi Malamutu, ia, aua lea faamoemoe ma le agaga faaaloalo. O nisi na o tatou faasilasilaga ma faaaliga foi ua taunuu mai i lenei foi vaega o le afiafi. A o tatou i ai i le polokalame o le Tautai Ae ma Vaega Tulituli Tatau. O lea matau atu ma le totoa a o faagasolo ai ia taualumaga o le tau faamaeaina o tulaga foi ia o Komiti Suesue Faa-Palemene, ia i nisi foi o Tulafono ma vaega e tauala mai pepa a le Kapeneta ina ia pasia foi nisi o vaega o lo o faagasolo lava i le taimi lenei. Amuli la se taimi tatou afea, ae o le vaega ou te manao se i tatou afe muamua i nisi o tatou tala faaauau, o le faamaoniaga foi o le tulaga i le mataupu lea sa talosagaina ai le susuga ia Samuelu o lo o taofia pea ma si ona toalua ia Sivai, e tauala mai i le la loia, ia, le susuga ia Fetu Lagaia, e tuuina atu i le Faamasinoga ina ia faasee ese le afioga i le Faamasino, ia, o le sa tau aveina le mataupu lea o le iloiloga o le tatala i tua mo le le taimi lea na tea atu nei, 2 vaiaso talu ai. Ia, o le afioga po o le susuga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Atoa. O lea la na maua mai le faamaoniaga mai Samoa i lau fesootai atu ai i le taeao analeila, o le aso Faraile nei e tatau ona maua ai se tali maumaututu pe taliaina le talosaga, ia, po o le a foi se faatofalaiga a le Faamasinoga o le a taoto mai ai. O le mea manino ma le vaega laualuga, e ui lava o lea e aumai i Samoa e le o faailoa faalauaitele e le susuga ia Fetuulagaia po o le loia foi o lo o tulai mo Samuelu i le taimi lenei ma si ona toalua, ia mafuaaga ua i ai se faatofalaiga e talosaga e faasee ese le afioga i le tamaitai faamasino ia Talasa. Peitai, ia e le toe tau nanatia i le faafofoga maua a le atunuu, aua leaga e leai lava nisi mafuaaga e ese mai le conflict of interest, le tulaga o lo o taoto ai le mataupu lea. Ia, ma o le ala foi lea e i ai le faataua tele mo le public interest i le faafofoga maua a le tatou atunuu. O kua o pakatua o le mataupu lenei Samoa ma lau faafofoga maua, faafetai lava i nei mataupu ua tulai mai, aua e te silafia ai foi ma ou iloa, o le tele o ni faamasinoga sa faia mo oe ma lou aiga ma tatou aiga i ni futia ua alu. O le fesili tutasi a Asiata ma le polokalame, Famata sa i ai se sa i ai se amiotonu i nisi o faaiuga? Ah, Famata sa i ai se amiotonu? Faamata e le o le aoga ea lea o le faamapue o le social media, e le o le aoga ea lea o le tatalogo ma le taulogologo e tauala atu i a tatou polokalame ma mataupu faapea, seia faapupula ai le mamalu lautele o le atunuu, ma se i feala ai le mamalu lautele o le atunuu. O lo o faamoemoe pea, a, po o lo o faamoeina lava e le tele o nei mau issues po o le tele o nei mau mataupu e leai mo so outou silafia ma so matou iloa i taimi ua mavae. O i foi la e faavaeina ai lau tala lea e afua ai ona matua ilitata tele taitai lakou e fiafia e faia ia aga i aso ia ma tulaga faa old school, e matua ilikaka tele ai ituaiga auala o fesootaiga ma faasalalauga lea ua suia ai le lalolagi i le taimi lenei. Yes. The most enemy o le au politicians, aemaise lava i latou the old school, tagata ia e fiafia lava i le, ioe, i le, i le fuata ulu i aso ia, e fiafia e fai mea uma i le auala tuai, i metotia tuai, faa old school. E matua ilikaka i suiga ia ua i ai ma faigata ona o latou taliaina suiga ia ua i ai i le taimi lenei. Aua e pei ona ou fai atu lau tala, how many cases sa leai se faamaoni injustice, ah, sa leai se faamaoni sa i ai ona o sootaga. Now, toe mafaufau lava mo se sekone, tatou Samoa. Aua e pei ona ou fai atu, ua lava ia aso sa faapogisaina ai tatou e le toatele o le aupolokiki e te le i silafia ou te le i malamalama i le tele o le faanunumi ma le mea le sao sa i tua o nei mea. Enough. Ua lava, ua lava aso ia o le tatou, ioe, o le faapogisa o tatou. Ae afai la o e faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi i le tatou faasoa lea faatoa amata, mafaufau pe i ai se faamasinoga sa tupu iā oe, o ou matua, o matua o ou matua, anywhere o lou aiga. You have always doubted. Sa e le i talitonuina lava se faaiuga na tupu, ae pei we just go with the flow. E pei ua tatou see ai lava i, tatou alu ai ia i lea mea ua i ai. Ua laga i ai le mea faapena. O le tele o tatou, outou ma matou, i le taimi lenei, ua matua mausa mamafi tatou i le mea lea na tatou omai ai, tatou alu ia i le mea ua i ai. E tali mai lava le Atua. Ah, how many, ua toafia ni a tatou matua i luga o le polokalame lenei, outou matua lea tou te faafofoga mai, when I say outou matua, le au penisiona agai i luga, maybe 60, 65 agai i luga. Toafia outou o lo o maimoa mai i lau tala lea ou te fai atu ma outou ioeina ma outou faapea mai i a outou fanau, sao lelei Asiata. O aso ia, e ui lota ita i le iuga na lau mai i le iuga o le tama lea, le iuga o le teine lea, le iuga o le mea lea, le iuga... Ae sa matou faia lava le tala, tatou tuu i le Atua. Now I'm happily announced, o le taimi lenei lea na outou valoia. O le taimi tonu lava lenei lea na outou valoia, tuu le taimi o le Atua. O le a le taimi o le Atua? E gagana mai ai ma faagaganaina ma tuu ai i luga o mea mapuepue le tele o le mea piopio sa fai. Taimi nei, o part uma lava na po o vaega uma lava na o le vavaloga po o valoaga sa faatagitu'i ma faagogomanu ai tuaa i la aso. Mai e, tausi ia le filemu, malie maia si au fanau. O le a le mea ua i ai, tatou folo le onosai. Ah, e sounds familiar au tala ia fai atu nai o tatou matua. E sounds familiar. Maka e sao au tala ia ou te fai atu. Sa i ai lava matua na o le onosai, onosai, a papa, ua fai i lagi le folauga nai isi o fanau. E o ma le lē malilie i ni faaiuga. Ae kalikalie lelei lava e o lo o avea ma faamasino, matua kalikalie lelei lava ma latou loia, aua foi o lea e matua fesootai lo latou connections i o latou sootaga. Uma laia o cheers latou aiga, cheers! Ah, oh, that was a tough case. Ah, o talanoaga ia, tama ia. Talanoaga ia. Ah, yeah, that was a tough case, bla, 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 bla. A lea e fai ma loimata le kali o puapuaga o nai matua ma aiga, aemaise a aiga e le o faia i le amiotonu. A lea ua o koe kalikalie ma fai mai, e, you owe me, dear. Ah, ua e faapena aga. Uma ae loa lea, o, o i private faletalimalo, o i ia private faletalimalo, ma o i ia mea, inu ai latou uaina ma tap tap ai i ina ma fai mai, ah, a, ailoa, ailoa e le isi loia o la ua ou agai i le faamasino. O lea ou te talanoa i le natura, the nature o mea ia. Ailoa e le isi loia o la ua ou gaia, ua rule mai in favor o lana, i lana case. Ia, o tama foi lea na le inu, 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 inu lava fai mai e, hey, you owe me. Ah, make up mai se isi lava, ma se isi lava, ma se isi lava. A la lea ua oo mai i le taimi lenei, ua leai ma se mea e toe lilo. Ae afai o i ai foi ni mea o lilo, e toeitiiti lava sau i luga. Toeitiiti lava sau i luga. Yes. Toeitiiti lava mapuga mai i luga. O le uiga la lea ala na fai atu lau tala, o le ogaoga lena o le ituaiga mea lea lea ua faa... A o lenei e fai lava e nei tagata ma lo latou manatu o lea e momoe pea Samoa. Afai sa tupu muamua le ituaiga case lea, o le conflict of interest e te lua lolotu ma se tagata. Yes, e te lua lolotu pe te lua lolotu ma se loia, leaga na tupu muamua. A lea ou te pisapisa atu ai, ma o faamaoniaga o lau tala o le case a le afioga i le Sui Palemia, a o le i avea le afioga i le Saoalii ma Sui Palemia e le i omai i totonu ea. O lea ou te talanoa atu ea po o le 2016. Yes. O lea ou te talanoa atu i se vaitau faapena. Lea na fai ae ai e faiaina ia, ia, tulou, tulou lava lau Afioga i le Sui Palemia se o faaaoga lou suafa Tevaga, a, a Tuala. Sa faiaina i le case lena. O case ea o ni fanua ea po o le a ea le, po o tau le... Lea sa ora ai e totogi ea e se Sui Palemia pe e Afioga i le Saoalii, 8,000 le fine sa. Ae mulimuli ane, toe suesue atu i le apili, na ua maua foi faamatalaga e tai pei la o le mea lea lea na maua, lea ua mapuga mai faamatalaga nei, ma tautino e oo lava i tagata e aiga i tagata nei, they told me, ma fesootai mai, yes Asiata, matou te lolotu ma le afioga i le, i le, i le faamasino lena, matou te lolotu foi ma le tofa ia Lealailepule. Matou te lolotu uma i le Peace Chapel, o suafa nei o le matou faifeau ma le matou faletua. Ioe. Toe foi la lau tala ou te fai atu i le mea lea na tupu mai i le case o le afioga i le Saoalii. Ina ua uma, manatua foi, a o le faamasino lava lea. Ae ina ua uma aena ona fai le ruling, ae toe iloilo atu, e pei lava e lolotu faatasi le faamasino ma le loia. Le loia lea sa tu mo le afioga ia Sala, vaeatu lava le lo la toalua e Tuala ma Sala, aua o le toe finauga lea, finauga ea lea i le va lea o, o nai sui faipule ia. Ae sue aega, e lolotu. Same church. Toe apili loa e Tuala, apili loa i le Faamasinoga Maualuga. Lea la ou te, ou te manatua lelei pei lava o le, o le susuga i le Tamaitai Faamasino ia Leilani, lea sa tagofia le mataupu lea. Tilotilo atu le mo le mea o le faamasino e faia le amiotonu a le Atua, ae e le o fetaui. E le o fetaui leaga o se part o se vaega o lau tautinoga o le duty of care ma lau tautinoga o le amiotonu. E leai ni au connections e faia i galuega nei. O oe o le sui vaaia o le Atua. Manatua oe, o le Faamasino Sili lava i le soifuaga lenei, o le tatou Tama o i le lagi. O lana faamasinoga sili lava na, ae leaga tatou te le i oo i ai. O ai la sui vaaia o outou? Oi, tulou, sui vaaia o le Atua po o Iesu Keriso i le fogaeleele foi lele i le tino, taatia ia faafeagaiga aua o latou na ia e faale-Ekalesia. Ae a tatou omai i mea a le tino ma le faalelalolagi lea tatou te faia e tautua ai faigamalo, o faamasino o outou e sulufaga atu i ai. A lea la e tiga ona silafia, o la e i ai au sootaga e lolotu. By the way, e le na o se sootaga tau koko, e le na o se sootaga tau ivi e declare ai le mea lea e tau o le conflict of interest. Tasi lenei ofisa soovatua faafaataitaiga, leaga ua ta malamalama ai, leaga o le tele o tausaga, lea ua 20 tausaga o ou nofo i Niu Sila. 20 tausaga. O le tele o le, o le, o le ofisa lea le Work and Income, se i fai atu lau tala. O le ofisa lea le Work and Income, e masani i aso ia, I'm talking about 10, probably more than 10 years ago. Sa tele la sa'u kea, sa tele na ou vaai ou te faigaluega ma ou part-time carer i si ou stepfather. La ua i Samoa la e faafofoga mai. Ou te alu la, e fai appointment a lau a si ou stepfather lea i o i le WINZ. Lea la ina mafua ona ou fai atu lau faataitaiga lenei e, e malamalama uma ai foi a tagata e nofo i Niu Sila i le process lea. O nei la, a ka alu la i o, i o i le WINZ, e kiga lou iloa atu o se tagata Samoa e te lua masani. A, ia, pe faafofoga mai foi la ia, e i ai ia si ou tau aiga na, le tamaitai na e sinia fai, e molimau i au tala leaga ou te le fai atua se upu e oole ai le atunuu pei o isi tagata ia omai tauoleole. E i ai si ou kei, pei se tuafafine ia te au, e suafa ia Ula, maualuga i le WINZ i Manurewa, Clendon. A ou te iloa afai o faafofoga mai Ula aua ou te iloa o ia o le faletua o le faafeagaiga i le taimi lenei. Ia, le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Tugalua ma le faletua. E te lua ioeina lau tala lea lau fai atu. So o se taimi lava ta te savali atu ai i totonu o le WINZ, ta te fia gaugau ta te alu e fai e loka kei lea, aua e le o iloa e ni palalagi, e le o iloa e Niu Sila ma ni Maori o ni lua sootaga. So o se taimi lava ta te alu atu ai, o le reminder lea ma le faamanatu lea a Ula. E vaivai foi tau kiga e lua taulu. Ia, ma e uma ae a kuli ita ta te alu e vaai se maoti. Ta te e uma ona ta alu atu say hello atu ma fai mai Ula, a ma le lomatua. Ia talanoa, talanoa lo ta way in foi lele tau faifai atu lava ta fika vai. Kas, se alofa mai o lea ou te sau e fai le, o le, o le, o le mea lea, o lea vili atu le vaega lea ua tau tipi atu le penisione a le toeaina ma le a ma le a ma le a. E uma lava fai mai Ula, ia vai sau si ou kei. Sau le lau tago e refer oe i le Maori la. Ia, vaai. Ia, ou te le manao o policies lava ia a i nei. E le mafai ona ou tagofia. Tusa pe, pe ta te aiga, pe ta te masani. Ai le tala lea. E le mafai, le mafai. It's conflict of interest. O kou faafofoga la, vai lea ua iu lava ina ou faasoa atu ai i na mea. A, vai la le, lea ua tou faafofoga mai lava ou faasoa atu ai i nei mea. Ia, ou te iloa foi oe lea e te faafofoga mai lea e te faigaluega i le, i le Ministry of Social Development a Niu Sila. Ia, e faafetai lava i nisi e lave i le alofa, aua leaga e pei e pau lena o taimi, e pau lena o taimi e o ifo ai nai Samoa, o le help i le faaliliu, a, ia pe i ai foi clients foi lele ua matua paso ai mafaufau o Maori. Ia, ona ave ifo lava lea, o la ua allocate ifo lava lava e le. A o le mea lea ou te tau valivalia atua, o le mea e tau o le conflict of interest. E leai, e le mafai ona faia lena mea. Afai e te silafia, o le tagata lea e avatu le case lea o se tagata na ona molimauina se tala e te le fiafia ai e faatatau i se isi ona e te lua lolotu, lua aooga, lua faigaluega, lua nonofo. A. E le tatau, ioe, e le tatau le tatau ona tupu lena mea. E le tatau. Le uiga la lena lea ala ai ona fai atu la tatala. Vaeatu le faafofoga maua a le atunuu. E ofo lou loto i nei ituaiga mea e faaauau pea ona tutupu. Conflict of interest. Ia te au la foi afai o faafofoga mai le Matagaluega o Faamasinoga, tasi lea anava sa outou pisa ai. Tasi lea anava sa outou pisa ma outou taulamua ai. Tasi lea Matagaluega lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga. Toe silasila ane i itu ia. Toe silasila ane i nai vaega ia. Ioe. Aua leaga e taua. Toe silasila ma toe tagatagai ane. Pe le o le matua fakia foi lea, pe le o le faafitauli foi lea, lea na aafia uma ai lava matou ma tatou uma lava ma nisi o tauaiga, lea ua outou nonofo nei ma faapea ifo, sole sao lelei. Manatua foi le case foi lele o le tama lea na falepuipui i 30 tausaga talu ai, lea na ou fai atu lava, a, lea ua outou talatalanoa, lea ua toe talatalanoa nei tagata ma faapea, manatua tatou te le i talitonuina lava le faaiuga lea na fai mai, ona e i ai lava le tagata na fai mai e faigaluega faatasi le toalua o le faamasino, e loloto faatasi le faamasino ma pai ma lafai, ae leaga o na onapo, pei o se faasasa foi lele, pei o le faasasa lea sa ave ia Eva ma Atamu i le laau o le ola. Outou tau matau mai Samoa, o le mea lena sa tupu i aso ia. That's why o lou faafetaiga lena i suiga. Samoa, a i ai se mea e te faafetaia ai le suiga e le Atua o nei mea o faigamalo, leaga na toeitiiti lava tatou alu i le mea foi lele, ua matua faasa ona e talanoa, a e toe talanoa i ni mea, pei o se agasala matuia. Yes. Yes, o le mea lena sa tupu. Sa matua le mafai ona magagana tagata e ui le le fetaui ma le le sao o le tele o mau faaiuga i aso ia. Pei o le faasasaga foi lele lea na fai mai e le Atua ia Atamu, e sa na lua pai i ai. A o lea la ua maea nei ona sui faigamalo, ola ola le anoanoai o le mea ua sau le makilatila. O le anoanoai o le mea lea ua sau i luga, ua matuai gaio le mea, ua matua fetolofi mai le sau o le mea i luga. Ioe, ua matua fetolofi lava. Ioe, o isi taimi e tau fetolofi mai lava ua oo i totonu o le Palemene o le a mapuna mai lava mea i fafo, ae fepuga mai ma le isi au vaega, taofiofi, taofiofi mea na, taofiofi leaga e le maua ai na o oe, e maua uma atu ai ma tatou. Ia, o tatou vaai la tatou i le agalelei o le Atua, lea e ala ai ona ou fai atu i le mataupu lea. O le isi vaega na ou taumafai e toe tulituli tatao, sa ou fesootai atu nei i Samoa, po o fea ua taoto i ai le tagi a le Susuga i le Laaulialemalietoa ma le Afioga ia Tupuola Matimati Maivasa o le faletua o le Susuga i le alii faipule ia Vaele Paiaaua, Iona Sekuini ua faiilagi lana folauga, lea sa tauleagaina po o lo o tauleagaina lava pea i nisi o tuuaiga faapea mai o ia le isi lea E i ai le masalomiaga o ia sa lavea ai le tama lea i Vaitele. O tou manatua mai Samoa o lea ua savali i le 2 masina talu ona ave i totonu, talu ona faailoa mai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga i luga o le polokalame lea sa ma faatalatalanoaina i se tasi o, ia, ou te iloa o lea ua masina, ova ma le masina. Sa ia faailoa lauaitele ai, o lea na la oo atu i le Matagaluega o Leoleo, ma ua ese foi la leoleo sinia ia ua i ai. Na iu lava ina saunoa ai le Afioga i le Taitaifono ma faailoa mai ia suafa o le alii leoleo Komesina Lagolago, aemaise foi o le tamaitai sinia Komesina Lagolago, lea sa latau i ai ma le la mataupu. E le i maua la se taimi e fesootai atu ai i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ona o lea tou te silafia o la e taumafai lava ia tulaga o le Fonousu a le atunuu. Ae sa maua la le fesootaiga e fesootai atu ai, tulou lava. Sa maua le fesootaiga e fesootai atu ai i le Afioga i le Faletua, ia, ia Tupuola Matimati Maivasa. O le tali lea na tuuina mai, gata i le aso lena. Ia, o le tali lena lea sa tuuina mai, gata i lena aso. Afai tatou te tuu i le 21 aso foi ia lea na outou maua mai. Afai tatou te tuu i le 21 aso lea sa saunoa ai foi ia le afioga lava i le faletua ia Tupuola i luga o le polokalame lenei a le Tautai Ae, i la ana tusi muamua lea sa ave i le Komesina, ae sau le tali fai mai it takes 21 days e tau sailiili ai, ia ua pa foi le paketi o lena 21 aso, ua uma. Ua uma, ua ova. Manatua mai foi, e 30 i le 31 aso o le masina. Ae afai o lea tou te faafofoga mai Samoa o lea ou te fai atu ua savali le 2 masina, ua ova i tua ma le 21 aso. O le a se update ua maua mai lea mea? O le a se update ua maua mai lenei mea? Ah. O le fesili numera tasi lena. O le a se update ua maua mai i lenei mea? E le i tai fai la ni moliaga. E le i tai fai la ni suesuega. Aisea ua faafaigata ai ona tupu le mea lea na faigofie na tupu i le sui fai, i le faipule mai Salega? O le fesili lena lea ou te fesili tele ai lou mafaufau. Faamalulu i le Matagaluega o Leoleo, e leai se isi o tau faataumatatau. Ae leai o matou faiva faa-media. Faafetai i le Afioga i le Minisita o Leoleo, malamalama lelei i ai le Afioga ia Faualo. O lea e fai lo matou tiute. A na o ifo isi media ia e le na o le tau faaleaga ma le tau faaleaga, which is e uma ou foi mai ai i le auvaega na i se video lea na share mai e le toatele. Ae a na o ifo e fai e matou te galulue e fesili tasi le Matagaluega o po o fea update o nei mea. Leaga e need ma deserve e le atunuu. It's in the public interest. Afai na faigofie na molia le afioga i le aloalii ia Fepuleai, Fepuleai Faimata Sua. Afai e faigofie na molia e aunoa ma se seusilasila i ni ona kamaliiaga ma ni ona tulaga taualoa, faafetai pe afai e leai se isi i luga o le Tulafono. Charge. Fai faafetai o lea na ave ma molia. E ui e le o faamaonia na mea se i vagana ua maea le Tulafono ia i le Faamasinoga. Ae aisea la ua le mafai ona faia e isi? Aisea? Aisea ua le mafai ai ona faia e isi ia moliaga? Afai o lea ua avatu Samuelu, ona o se tagi a se isi na alu atu avatu i ina, lea ua silafia uma e le toatele, le tagata lena na fai lana tagi. Ae sue faatātā ai ia le susuga ia Samuelu. Na amata mai faasilasilaga na o Samuelu na sue, ae uma aega ua avatu ai ma lona toalua loka atu ai pei lava foi, ua pei ai lava na fai foi se video a le fafine ia. O le fesili la i lou mafaufau, o fea o i ai tagata ia na tagi atu ai Laauli ma Tupuola? O le fesili. O le fesili lena lea ou te fesili atu ai. Aisea ua faagalogalo ai ma le pisa mai ai lea mea? Aisea ua leai foi se media e tele lava e o e fesili nei mea? Ae e na ona ou fai atu, Talofa e i le tulaga ua control uma ai mea i si o tatou atunuu. Talofa e. E fai atu lava lau tala lenei. Aisea ua leai se arrest po o se isi lava e tau molia ma se i sau se news faapea mai, ia, la ua avatu e leoleo ia Pai ma Lafai. Se i suesue leaga o la ua tagi ai ia Pai ma Lafai. Leai, leai lava ma se ga mea. Ma o le upu moni foi Samoa i lau faafofoga maua, o le tafitafiga atu lava lea o lea mataupu e to'a ai foi i lalo o le kapeta. Yes! E to'a i lalo o le kapeta le mataupu lea. A outou fia talitonu i lau tala, a lea ou te fai atu, o la ua to'a i lalo o le kapeta le mataupu foi lele lea sa fai ai le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai o le Paeaiga na tea nei. Fea ua fai i ai lena mataupu? Fea ua fai i ai lena mataupu matautia ma le ogaoga ni uiga sa tuuaia ma molia ai ma tuuaia ai e se tamaitai leoleo le sa avea ma sui komesina i lena vaitau? Ae tou te silafia, le sa avea ma... A. O fea ua to'a i ai lena mataupu? Le uiga lena lea na ou fai atu. Afai foi ou te faasoa atu, pe i ai ni process ma ni procedure po o guidelines or whatever you call it, oka oka e se umi. Ma e le uma ona ou tolaulauina atuga le anoanoai o le mataupu na ona faafua ae le fati. E le uma ona ou tolaulau atu i luga o le polokalame lenei. Yes, e anoanoai isi mataupu lea na o se galu ae faafua ae le fati. Tasi la lenei mataupu. Talosia ia, ae ia aoga le tuitui atu o le polokalame lenei, leaga lea e faafofoga Samoa. Tasi lea vaega Samoa a o e faatapena mo le 2026. Ae le natia lau tala, leaga o le power na ua i ou lima, oe le tagata palota. O le power na ua i ou lima. Ioe. Faamata o le tuaiga tilotilo lea tatou te fia tilotilo ai i ni tuaiga matagaluega e taitaia e ni tagata e afisi le isi ae toso le isi. As long as e te le koneti, e te le felegi, e te le faia mea la e mananao ai, you're under the bus, you're under the radar. Ia. Matautia e matautia le tulaga ua i ai. O i e afua ai ona ou faatauaina le upu lea toeitiiti lava tatou tuai. O i e afua ai ona ou faatauaina le upu lea, toeitiiti lava tatou tuai. Ae o le fesili tutasi, faamata e le ua tuai? O lau tali, leai. O lau tali mamā ma le tali manino i le faafofoga maua a Samoa, fia afe o lo o maimoa faafofoga i lenei afiafi, leai tatou te le o tuai. Tatou te le o tuai. Ae ua mafua ona toso umi mea ia, se i faamatilatila tagata le saosao ia i totonu o mea ia. Ke iloa le process a le Atua. O le process lea a le Atua, e muamua faailoa mai le tagata tau faalaka ma le tagata tau faasese ma le tagata e tino iā Esau ae leo iā Iakopo, e muamua faailoa muamua mai, ona faatoa fai ai foi lea o suiga. Yes. O le process lena a le Atua. Ioe. Leaga na muamua faalaka i uta Iesu, ae le i oo i le mea lea na... Ioe. Na muamua lava. Le a le uiga o le uiga o lau tala? Leaga e fua faale-mafaufau tagata outou ia e lelei Tusi Paia ma mataupu silisili. Na muamua mateia e Iesu le tupu a Iuta ae le i tupu. Le uiga lena o lau tala. Na already lava iloa e le Atua e Iesu ma muamua expose e Iesu i luma o le meaai la e fai. Fai mai o le mate aai ma le o le a faalakaina au. See? Na muamua expose ma faailoa ma mateia lana tupua e le i tupu in reality. Ah. Le ala la lena na ala ai na alu atu fai lana sogi mulimuli. Ae aua la le sogi a tama na pei e pa tailua. O le ala lena na muamua ai pa gasogi, oi na mulimuli ae pa gasogi ia, a ua muamua pa lana pomu, ua make ia, ua muamua saukia lana pomu. O le ala le uiga o lau tala, Samoa, to'a pea le tai. To'a pea le tai. Ae o lo o o le faaaogaina foi o nei avanoa e ma lenei taimi, o lea e expose mai ai e le Atua, taitai ma tagata, they are not worth it. E le toe worthy e toe avea o ni taitai faaauau ai pea. Yes. Samoa, o le ata sao lava lena o mea ia e tutupu. A o tatou o ai i nei mau faafitauli ma nei faatiatamai ma le le mautonu, e alu alu foi e tau mafaufau ma e faapea ifo, e, la maimau foi le taimi i nei, mau le toovae. Mau le toovae. Leaga e leai ma se isi o taitai nei e mafai ona tago e ave faamalosi le Malo o Samoa e ave e ave i se isi atunuu na o ia e faaaoga sona power. Leai. O le le o le le toele lena ma le le, ioe, toee i le faasala a le atunuu aemaise foi o le Atua. So o le ala la lena e afua ai ona aua tatou te, ioe, popole fua. Ae aua ne i, ne i muta le naunautai ma le tatou tuitui a malofie i o tatou taitai, leaga o oe ma au na palotaina e o i totonu. E le i palotaina mai na e Matagaluega, e le i palotaina mai na o ni, tulou, na o ni Matagaluega tagata ia e o i totonu. O oe ma au, o tatou uma sa filifilia taitai o le atunuu. O oe foi la ma au, ma i tatou uma, e fesuiaia. O tatou lava e fesuiaia. Ia me'i mai oe lea, e le tatau ona toe alu oe. O le a le uiga o lena tala? O lau palota. Ia. Ae tusa foi pe e te sao mai totonu, tulou, o upu tuusao ma upu tautino. Tusa foi pe e te sao mai totonu i tulaga e le palotaina. Ae a silafia e le Atua, your time is finished, your time is up, ua uma lava lou taimi. Sorry lava se mea, ua uma. Ia. E faapena le soifuaga lenei. Aua leaga o lea ou te fai atu, ua matua leai ma se update o toe sau e uiga i tagi ia. Tatou atu le malologa, a foi mai, ona ou afea laia o le vaega i le tusi po o le tagi, po o le talosaga a matua o le susuga ia Tuau. Faaauau le tatou polokalame pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre. O le tala fiafia mo oe Samoa le atunuu pele, ua tatala i lenei Aukilani Niu Sila mo le taimi muamua le ofisa o le kamupani a le SMI. Ua mafai ai nei loa ona faia oka mo maota malaoa le gata i lea o falesa ma faletetele i si o tatou atunuu i Samoa e tauala atu i le latou lala i Aukilani nei. Mo le fausiaina o fale, faatotogaina o fale e te maua uma lava i le auaunaga a le SMI i Magele. Telefoni, 021 820 594. Pe te asiasi atu i le latou tuatusi o le 47 Rennie Drive i Magele, pe faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe. E fiafia le Pacific East e faailoa atu lana faapitoa o le masina atoa o Mati, aemaise le faamanatuina sopolia i Niu Sila pe asiasi mai o tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere. Mo nisi o faamatalaga, valaau i le telefoni 0 800 000 166 po o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. Taimi o le wati lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise foi o le polokalame o le Tautaiai i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu i uo ma paaga uma lava le tatou polokalame o le Tautaiai aemaise o le alaata a le Blue TV i luga o le tatou YouTube channel aemaise foi ia o le tatou Facebook Live. Aua tatou te popole fua i le tagata ia e faitala, ioe, le mafaufau. Lea foi e i ai le tatou aufaigaluega, ia, latou te matai ane ia le gagana. Aemaise lava foi ia tulaga o le gagana, aua ne i suia fua lau gagana, ia, ona o le tufanua o le tufanua. Ioe. E manatua foi le upu e masani ona ou fai atu ai, aemaise lava, ia, e fia tamalii lava le tufanua ae iloa i ona fua. A tu le faafofoga a le atunuu. Ioe, e iloa foi la i lana tautala ma le gagana ma mea na te faaaogaina. Foi ona ou fai atu i le aso ananafi, o le faigofie ia, a e le fiafia i ai i le polokalame ma le faasoa, pulou le iaafu ma le povi. Ioe, pulou lelei le iaafu ma le povi, ia faasao lou oe loto pe a faapea o lo o faia lenei polokalame, ia ma vaega tiga ia te oe. Aua la ne i sao se mea tiga iā oe, ia pulou le iaafu ma le povi, ki ni au, ioe, ni au pese rap ma ni mea uma ngai ke. Ae, ioe, aua le popole fua ai le tatou, le toatele o tatou i luga o le tatou polokalame. Ka magaga le taikasikasiaga, ioe, o mea o tau o moa faamao malaga. Foi mai lau tala i le tatou polokalame. O tusi ia sa tuuina atu, o tusi e lua, a matua o le atalii ia Tuau o Faiilagi lana folauga, le tama o lea ua mafua ai ona tapisa ma toe tapisa ma feika mai le isi toatele ia au. E sili ai ia le tatou faaigoa faapena. Aua o le toe aumaiga i luga o le molimau lea e tausaili ai le lavea o le tama lea, ua fai ai au ma fili o le toatele. O leai toalaiti, ua fai au ma fili o si vaega lea e kaki ia, sorry e le o le toatele, leaga ou te iloa ma ou talitonu o le toatele lava e oo ia i latou e le fiafia foi lele, o la e lagolago. E i ai tagata e lagolago i le, tulou, i le HRPP, ae fiafia i le mataupu lea leaga e alolofa. O tagata e fai fanau, o tagata e alolofa, e fai o latou aiga, ma e alolofa moni i aiga. Yes. Se i vagana le au le alolofa ma le au faapeolaina. Sa ai le o kese o kinga ia. Se ua faapeolaina se nei ka. O tama lana, e matuā iivi, pe fiu lava le sami, e fiu lava le timu e palasi le sami, e oona lava tama na. Aua la tou te popole, o tama na e fai mai, tuu pea e ola faatasi. E oo lava i le aso e tupu ai ma ave le saito ma tuu i le fale saito, ae aumai le vaega na ave e matua faatalali ai le O lea la ua uma ona tuuina atu tusi nei e lua. O le tusi muamua, e ave i le afioga i le Tamaitai Palemia, le tusi a matua o Tuau, e faatagi ma faatalosaga i ai se laveai o le mataupu lenei. O le tusi lona lua, ua ave i le Matagaluega po o le Ofisa o Sulufaiga, Ombudsman, i totonu o Samoa. E alolofa ane ma alolofa ifo, aua leaga o le Matagaluega le po o le Ofisa lea o le Sulufaiga, o le Ofisa e tumaoti. E le ni Ofisa faa-Matagaluega a le Malo, e tumaoti le tama lea. E fai maoti foi a latou faaiuga. E i ai power o Matagaluega nei e latou te override ina ai nisi o faaiuga e faia mai e le Immigrations, e faia mai e Matagaluega, pe i ala, i ala o tulaga foi ia o Tulafono o le Human Rights ma tulaga o aia faaletagata. Ma le tulaga foi e ala i le ala lena e ala ai ona tau o le Ofisa o Sulufaiga. E sulufai i ai. Aua a leai la ni o latou malosiaga, ia e maumau le taimi tatou te sulufai fua i ai. Ae mo le silafia, leaga o lea ou te talanoa atu i lou malamalama ai foi i totonu o si o matou atunuu i Niu Sila nei. Yes, e i ai mataupu ogaoga aemaise lava lou talanoa atu i mataupu faa-immigrations, e decline, decline mai lava, ioe, e le Matagaluega o Immigration i Niu Sila ni pepa nofo mau. E oo lava i le Minisita e avatu foi i ai ua, a, le higher authority. Ae na ona oso atu ai i le Ofisa o Sulufaiga po o le Ombudsman, tilotilo atu tama na e le o, e le i silasila ae i lea vaega, e le o, e le o afea le tulaga o aiatatau faaletagata ma tulaga faapena. E mafai la e tama ia ona toe pa atu le pomu e tetee ai ma faaleaogaina ai se faaiuga na aumai e nisi o Matagaluega faale-Malo. Ua i ai foi o latou malosiaga. Le ala la lena, o lea ou te taumafai e valivali atu mo le faafofoga ma le matau mai a le atunuu, e lua la ofisa maualuluga ia na ave i ai tusi a matua o Tuuau. Muamua, o le afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, ma sisi ai le tele o Minisita o le Kapeneta. Po o nisi, in other words, o le tusi muamua na ave i le Malo. Ma le tusi lona lua, ave i le Matagaluega o Sulufaiga. E oo mai le afiafi lenei, e le i ai ma ni tali ua faamanusina mai, pe ua faailoa faalauaitele mai e matua o Ituau ni tali a Matagaluega nei aemaise foi le Ofisa o le Afioga i le Tamaitai Palemia. O lea foi la matua tele ai le fesili. Ia, ua matua tele lava le fesili, aisea ua le magagana ai nei ofisa? Ae o le a foi se umi e gugu ai Sakaria e aunoa ma se tali? O lea ou te fai atu o ofisa ia e lua. Ia te au e tusa lava pe le maua mai se tali yes or no, a o sina saunoaga se i tau faagofo malie ai sia aiga. Ioe. A o lea ta te vaavaai atu, o lea lava e faagasolo isi vaega. Ia. O lea foi ua tali le Malo i le tele o nisi o mataupu faalauaitele. Ae faafefea ia, faafefea lea aiga ma le latou tagi? Ae i ai la le mea malie i tua o le vaega lea Samoa ma lau faafofoga maua se i fai atu ai la lau tala lea. Manatua mai foi, o lea a ou tago e toe faaupu le tusi lea, e sasili ai ona ou tago e faaupu faapea, o lea ua toe follow up e le aiga o Tuuau le faigamalo po o ua le mea lea sa latou polomisi muamua, o lea o le a avatu ni au suesue i fafo. Ia, manatua foi o le Malo sa faia le tala lea e tauala mai i le Afioga i le Sui Palemia. O le faigamalo sa faia le tala lea. Manatua la se i fai atu, aua e aoga nai vaega ia e tuu atu i ou tafatafa e tuu mai i ai lau faatofalaiga, o le a sou finagalo Samoa. E tupu le vaega lea, leaga lea la ua toe faafoia nei la last year i le tausaga na tea nei. Ina ua maea le ma faatalatalanoaga ma le susuga ia Samuelu o le tama na sau ma lana molimau lenei, lua vaiaso mulimuli ane, pe tolu vaiaso, ae sau loa le press release a le Malo o Samoa. Ua afea ai le mataupu lea. E tupu la le mea lea, e tupu le mea lea, o la e away le afioga i le Tamaitai Palemia. O la e away, o la e i Peretania ea. A le o Peretania o Amerika pe afai e sao. Leaga o le mafuaaga lea na ala ai ona fofogaina e le afioga i le Sui Palemia ia se faaiuga na auafa i ai le talanoaina e le Kapeneta o le mataupu lea. E fai la le decisions, le uiga o lau tala, e fai la le decisions lea sa fai mai, lea sa fofogaina mai e le Sui Palemia, e le i Samoa le afioga i le Tamaitai Palemia. O la e away. Ae ina ua toai taunuu i Samoa le afioga i le Tamaitai Palemia, ua toe foi atu e faaauau ona tiute ma matafaioi masani. O i ina na tatou amatamata mai lava na molomoloau mai lava ua le toe pisa. Ua matua fiu fale faasalalau, e oo foi i le kamupani lenei ma le tautua a le Blue TV, e tu'i, tu'i atu ma faamanatu atu, leaga o outou na folafola maia. O outou sa folafola maia o le a auvatu ni leoleo suesue ma ni tulaga uma faapena. Leai ma sesi na toe faamanusiga mai se tali. Ae faateia le toatele, o le faateia na faateia ai le toatele, ina ua tali le Afioga i le Minisita i totonu o le Palemene. Tusa o i tonu lava, faatoa toe lagona ai lava lea o se leo o le Faigamalo i le mataupu lea. Ese mai i le Minisita o Faatoaga, o lana lava lea mataupu e tuitui pea ma tulaga faapena. E mafua la, e le o saunoa la le Minisita o Faatoaga faa-tagata o le Malo, a o la e talanoa na ia i le mataupu lea, o se tasi o tagata o lo o aafia i le mataupu. O tou maua mai Samoa le eseesega? O le mafuaaga sa tapisa ai Laauli i le mataupu lea, leaga o ia le isi lea na taupulepule, lea e fai mai le molimau a le tama lea, sa faatonu e alu e fana, vaeatu le faafofoga a Samoa. So in other words, e le i mapu lava la le talatalanoa a le Minisita o Faatoaga i le mataupu lea. Mafua i se a? Leaga o ia le isi lea na tuu e aafia i le mea lea. Pe a na taunuu, pe a moi foi. A o le itu e ta'u o le faigamalo, ua gugu lava Sakaria. Na o na uma lava o le saunoaga lea na faia e le Afioga i le Sui Palemia, quiet mai loa i ina. O le fesili la lea e fai atu ai la lau tala, lea e afua ai ona ou fai atu, ae faamalulu fau e leai e le o kulikuliaupuina ina ia tau faasumu ta i se tagata, po o ni tagata po o taitai, ae leaga e asa le faiva ae le asa le masalo. O le fesili la lea ou te fai atu ai Samoa i lau faatofalaiga ma lau maimoaga i le afiafi nei, e i ai se mea na tupu i le va lea? E i ai se mea na tupu i le va lea ina ua toe foi atu le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua maea ona fai le announcement lea lea na fai e le Afioga i le Sui Palemia ma nisi o le Kapeneta sa fono. Manatua mai foi, e le o toe faia e le FAST le mistake lea sa fai e le HRPP, lea na molimauina i lau faatalanoaga ma le ua avea ma konesula o Aukilagi nei o Samoa i Aukilagi, na manino ai lava le saunoaga a le Afioga ia Palusalue po o le Afioga ia Femata e faapea, o le HRPP i aso ia, e le mafai le mafai ona usuia se Kapeneta pe a auai Tuilaepa. E le mafai. Yes. Fai mai o ngā taimi e fiu e taukui atu le sui Palemia. E ou te iloa e silafia lelei lava e le Afioga i le Sao Faapito aua o ia sa sui Palemia i lena taimi ma nisi o vaitaimi le Afioga ia Misa, Telefoni ma nisi. A o le mau lea a le tama matua, le tasi lea o lauia o le Palemene i futia ua alu, e le usuia se Kapeneta se HRPP pe a auai Tuilaepa. Omai loa i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, latou te le i faia lea mea sese. Po o fea le mea e fealualuai ai ma faafeafioai ai le Afioga i le Palemia, e toso atu ai lava ma le Kapeneta e leai ni fonotaga e faia. E le i faia la e le FAST le mea lena. That's one of the changes they made. O le suiga sa o latou faia, pe afio lava le Afioga i le Tamaitai Palemia i fea ma fea i ana fonotaga, la e i ai le Sui Palemia na te faia. Manatua o lea ou te tau toe tago e faafoi ma valivali mai le vaega lea. Lea na afua ai ona fai le Kapeneta. Now the question is, e i ai se malosiaga o le Sui Palemia ma lana Kapeneta i le taimi lena e fai ai se, se fono a le Kapeneta? Yes. Yes. Ae ina ua uma la ona feka, ona saunoa mai le Sui Palemia ina ua auafa e tasi le latou fonotaga lena, whether se official Kapeneta pe se fasi official aua leaga o le tele o le mau tala fai mai na o ni talatalanoaga na o lona uiga, leaga e fesiligia. O le isi mea lea ia manino ma malamalama tulou e a outou afioga i taitai, e tatau foi ona outou be careful i a outou tala e fai mai tagata. Leaga o le maea ai o le tou fono faa-Kapeneta, lea na faamanusiga mai ai la tou faaiuga. A lea ua mulimuli mai ua sau tala a isi fai mai, fai mai isi Minisita ia na o ifo e mulimuli mai i a latou faatalanoaga fai mai, ia, o ni nai talatalanoaga unofficial. Ae. Sole. O a ea ngā mea tou te tau seitaga maiga? Ai i koe maua ai outou ngā mea. O tatou e alu i mea mamā ma mea manino. Afai a pe le auai le Afioga i le Tamaitai Palemia po o ai foi e avea ma Palemia, ae afai o le suiga ia e i ai e mafai ona fai e le Sui Palemia ma le Kapeneta ua atoa nisi latou te faia fono ma iugafono faa-Kapeneta, o lena lava. O le mea la lea e fesili ai lou mafaufau, faamata na i ai se fesuiaiga, pe na i ai se toe talanoaga i le va lea ina ua toe toai taunuu atu le Afioga i le Tamaitai Palemia i Samoa ma ia, a, ma ona silafia ai o lea o le iuga lea lea na faailoa mai i le atunuu, o lea o le a avatu ni au suesue mai fafo, o le a bla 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 ma mea uma. Faamata na i ai ni mea na toe fesuisuiai i le va lea? E mafua lau tala, o le umi na galo mai leai se mea na toe update ina mai, ae faatoa tatou tete'i uma i totonu o le Palemene ina ua toe usuia le fono, ae laga mai e le sui usufono o Faleata Faleata 2 a, Ale Vena Ale, e le igoa matua, ae tali ai loa i ina ma le Minisita o Leoleo, lea na matua faateia uma ai lava ma tatou. Mulimuli ane ina ua tapisa le atunuu ma tele ai upu ma tala, ae tulai loa le Afioga i le Tamaitai Palemia ma faapea ane, ia o le mataupu foi lea i ni leoleo mai fafo, ia e leai se mea e le aumaia ni leoleo. Faamata o le tali lea o lea e faatumauina lava le tali lea mo le tusi a si aiga lea. O lau fesili. Sorry, Faleata 4, a Faleata 4, tulou lava. Pei lava ona ou fai atu ma ou faamalulu atu, o le faanumeraga ia o nai Faleata ua tau nenefu ai ma le channel i le mea lea ua i ai, po o ai Faleata fia ma Faleata fia. Tulou mamalu o Faleata. Ia, ae sili ona ou fai atu ia Toamua ma Saina ma a, le itumalo o le igoa matua ia Ale. O le uiga la lea e ala ai ona ou fai atu i le mataupu lea leaga e manaia le silasila ma le maimoa a Samoa ma lou manino i ai. O fea tonu lava lea e taoto ai le finagalo o le Malo i le mataupu lea? Faamata Samoa i lau matau, leaga e faalele isi ae matau isi. Mai talatalaga ma autalaga uma lava lea tatou te faasoa ai, o fea tonu lea e taoto ai le finagalo o le taitai? Tatou avea ia, aua leaga ou te talitonu ma ou ioe e faitau eseese ai Minisita uma o le Faigamalo i le mea lea. E faitau eseese ai. Yes. Ae pau le lave o si a tatou amio, leaga e aloaia lava le o lo o tu i le foe. O lau la fesili faale-tagatanuu o Samoa, taatia ia ni o tatou sootaga faa a vavalalata ma e o lo o avea ma taitai, ae fesili lava oe mo le lelei o oe ma lau fanau ma lou aiga, mo le agai i luma i mea tau taitai. Faamata o fea tonu lea e taoto i ai se finagalo o le taitai, leaga o lea e le i tali. O lea e le i aumaia sana saunoaga se i tali atu ai i le toatuga ma le fatuanuti momoia o matua o le tama lea i lenei mataupu ua fetosoa'i faapautolo loi vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ua le iloa po o fea a to'a i ai le tai. Ioe. Ua le iloa po o fea a auga'i i ai le tai loloto ae faatai papa'u fea, pei o le tala e fai i le Tuamasaga. Ioe, na soaia le lua loto, faatai loloto Aana ae faatai papa'u le Tuamasaga se i tausaili. O le mea lena ua matua le maua se kasi ma se tonu po o fea ala taoto i ai. Ae ia au ma lou talitonuga, afai o le tali lea na saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia o le Taitai o le tatou atunuu i totonu o le Maota Fono o Samoa ma faapea ane, e leai ni leoleo e auvatua i fafo e suesueina le mataupu lea. Ia, talofa e, matua o Tuau i le faafofoga i lenei afiafi. Aua e pau lena o le tali lea e silafia e le toatele. Ae tatou taufai tatalo ia e toe liuliu le tofa ma le faautautaga. Tatou talosia ia. Ioe. Aua o lou talitonuga, o le mataupu lea, e faaalia lona amiotonu. E faaalia. Po o a ma a togafiti, e faaalia lava. Ae afai e le faia e taitai ua i ai i lenei taimi le avanoa ua tuu atu e le Atua e tou te faia ai le mea sao i le taimi lenei, ia, e faatulai e le Atua le taitai e toa na te faia tonu lava mea ia. A o le mea e pito sili ona faavauvau ma faanoanoa ai le loto, e ono le vaai i ai le toatele o outou ia o taitai, lea e le o saosao ona faia a tatou mea. Ia, leaga a tuai ona maua i faamasinoga faaletino, ae maua mai e le faamasinoga aluga, ia, tatou te faatofa lava, pei lava o Mose, na ave lava e le i oo i le nuu na folafolaina. O le uiga lena e ala ai ona ta fai atu. Ma e fai atu foi lau tala, e taala, taala, taala nei mea, tutupu nisi, tulou lava Samoa ma le gagana, nisi sologa oti. Ia. E taala, taala, taala nei mea, tutupu nisi sologa oti. E faaauau pea ma faaauau pea le le pisa o le Malo i le mea lea, ma le le tulai malolosi mai o taitai. E feala feala, ona fetagofi loa lea o aiga, ua ave lava le Tulafono ma faatino i o latou lava lima. Ia. Ai, o le tala sao lena. E leai se tau, e leai lava se isi itu eleelea o le faasoa. Ae afai o le faaauau pea ma le faaauau pea, ona le faia le amiotonu lea, ma le faia le mea sao e sue ai le amiotonu i le tamaitiiti lea ua maumau lona ola ona o le faatamala o le tagata na ave taavale, a ua maua le avanoa e outou o taitai tou te faia ai le amiotonu lea, fai. Fai. Ia, o le tuualalo lena. Fai. Leaga a outou le faia, tou te le sao i le toasa o le Atua na avea ai outou ma taitai. Ia. A foi lea ou te faamanatu pea i lau polokalame, lea ou te faamanatu pea, o le mafuaaga lena na saelua ese ai e le Atua le Malo mai ia Saulo. Mafuaaga lena. Leaga foi o le le usitai o le le faamaoni, leaga ua alu atu, ua toe tu i lona alofa. Ia, e i ai le taimi e faaaoga ai le alofa, e i ai le taimi e te faia ai le faatonuga ma le faamaoni o le Atua. Leaga o le tala a le tusi lea ou te fai atu ai e le o ni tala a Asiata. O le a le uiga o lau tala? Na faatonu e le Atua Saulo, tauala atu i le perofeta o Samuelu, fai ea a Saulo, fasiokia uma Amaleka, fasioki uma ma mea toto ma mea fafaga, kili uma. Leai ma se mea o mea na o toe mama i ou luma, faatamaia uma. A o le a le mea na alu Saulo fai? Ua alu atu toe lave i le alofa. Ia, pe afai e sao uiga o lona alofa pe o le mea foi e faakegikegi, ua alu atu faasao tama popoa ma pepeki. A. Ae fai atu i ai fesili a le Atua e tauala atu ia Samuelu, aisea mea ua e faia ai lena mea? Ae fai mai, e, ua ou manao e faasao leaga e uma toe tua i ai Isaraelu ma, a. Na faafefea ona faaalu ma. O le a le tali na tali ai le Atua? E sili le faalogo nai lo le taulaga. Fai mai leaga o le tali lena a Samuelu, oi o le tali lena a Saulo, fai mai, e fai e osi ai taulaga, e osi ai taulaga i le Atua ma, ma, o le manaia ia o excuses. Maybe o lea tou te mafaufau faapea, e, taatia ia, sina tamai tamaititi ma si ona aiga, ia atonu o la ua fiafia matua, pisa, pe pe ai le auvale la le pisa ai fua i lena mea, ah. Aua ou te iloa e i ai mafaufauga faapena o le toatele. E, pe pea o mea e fai i lalo nei, ua i ai lava le ituaiga tala lena, o mea e fai i lalo nei. Ioe, e uma lava ota toe tulivae faamagalo mai ita i le Atua ae, ae le, e, na mea vaivai ae o le a tau, le a matou tau faatoese ai lava matou o taitai ma mea uma, le a matou tau faia lava na mea i na aiga le tauoloa. E i ai mafaufauga faapena. Ae vaai i le tala na fai mai ai ia, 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 a, le Atua na fai ia Sau, ia Saulo. E le sili lau taulaga lena e tau fai mai, nai lo lou faalogo. E le sili foi lau gao o le mamoe lena e tau faasisina mai, nai lo le usitai. O i ina e sau ai upu na. E sili le faalogo i lo le taulaga ae sili le usitai i lo le gao lea. Ia lena. Sa iloa le isi toeaina na na lauga. E sili le faalogo i lo le gao o le mamoe poa. O la o la e ngo ua longa longa toalua. Faalogo taulaga. Fai mai ioe, e le sili foi le usitai i lo le gao lava o le mamoe. Ioe. E sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. Ae sili foi le faalogo, fiu e mafaufau po o le a o le taulaga, i lo le gao lava o le mamoe poa. O le mea la lena. Ah, o le tuualalo la lea e avatu, ia, i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lena i ou lima le power. O le power e te laveaiina ai se aiga o la e vaivai ma mafatia. E pei lava ona e laveaiina le toatele, e pei lava foi o vaega sa tou folafola mai, leaga ou te toe fiafia lava e toe faafoi atu le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o vevela ai a latou finauga i le Palemene o le Paeaiga na tea nei, lea na toe fesumuai ma toe fetoai ai lava ma Tuilaepa, leaga taitai i le taimi lena. Ina ua luga ma lalo le case o le sikulaki lea na ta e le Peresetene o Faamasinoga le ulu. O le manaia ia o le saunoaga na ou faalogo ai ma faafofoga maimoa Samoa ma faapea ane, oi, ona o le tama sa tautua i le Malo, ona o le tagata o lo o faigaluega i le Malo ma lona tamaliiaga ma ona uiga taualoa, o le a ese lona faiga. Ae ona o se tagata e faatauvaa e le taualoa, o le a ese foi lona faiga. O upu ia. O upu ia na nofo malie ma nofo fale sa Tuiamaa i le faafofoga. Ia. O le tuualalo foi lea e avatu i ou autafa lau Afioga i le Sao Faapito. Leaga e le... O le tagata alofa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a la e omai au se i fai atu lau tala lea, tulou le faafofoga maua a Samoa. Tulou foi ia paia o le Aiga Salevalasi aua foi ia le afio o le uluai Sao ia Tupuola aemaise foi ia se tagata ma lou aiga ma lou vaa na taumualasi i faigamalo. Alaalatai alii mau faleupolu ma le mamalu faleatua. Ae se i fai atu lava lau tala lea. O le tagata moni lava le alofa e te iloa i aso leaga. Ia. Le ala foi lea e ala ai ona ia te au le loto tele ma le loto e toa. Leai e le o le toa, tulou, faavalevalea. O le loto tele, ou te tuualalo atu ai e tauala atu i le polokalame lenei e faaaoga o le fofoga o le atunuu atoa. Ou te tuualalo atu ai. Afai foi e te faafofoga mai e le tautamalii ma paopapa, ia malie afenoa lou finagalo. Ae pei lava o upu e masani ai le atunuu, o le uso moni lava e iloa i aso leaga. O le tagata lava ia e fiafia na o le fai atu o le mea e te agree i ai, e oo loa ina lukaluka ma sakia, me'i loa. E na o le taimi lava foi o le malosi ma le manumalo ma le maua o mea ma le tu matie e te vaaia ai. Ioe. Leaga e i ai lou talitonuga, o le FAST sa faatuina e le Atua. Ioe. Ae leaga e alu alu lava, e toe ofi mai loa i totonu i latou sa faatoilaloina muamua ona ua le fiafia i ai le Atua i a latou mea sa fai, o tama na e toe fiafia e toe omai e toe fusifusi oe ma milimili oe i le taimi o le malosi. E tele ai lava la i le soifuaga lenei ona vave faagalo ai Afia i si ona vao. Leaga e i ai lava fafatala ua oo mai, e pei e tau peiseai ua le fiafia i supporters. E i ai fafatala leaga e faitatala le savili. E tele foi aa o le tagata i loo aa o le laau. Ae na ona ou toe tautaulemau ma ou toe oloolo pitovaa i le sa folau e taumualasi o faigamalo o lo o kiu ai lau Afioga i le Sao Faapito, vaeatu Salevalasi ma le tausiga a Samoa atoa. Aua ne i e vave faagalo le alolofa o tagata. Ioe. O le upu mautinoa ma le upu ou te le fefe e tautino, e le i fesoasoani lava Niuo, e le i fesoasoani foi nisi o lou ofisa a le Palemia e molimoli laau i Fogaa ma faaseei lau Afioga i le Sao Faapito i ina. Fai ma taitai filifilia o le tatou atunuu. Na mafua o le tusiga aao atoa a itumalo na manumaloina i lalo o le faamalu o le FAST, na o latou tusi aao uma. E taga loa tusi oe, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, leaga you deserve it. Ua alu aso, a e lailoa i lau tautua ia Samoa. Ae sa le i faamapueina ma le i lealea lou fua ma agiagia i le taimi o le HRPP. Ae leaga e i ai tala ua sau i tua, ua faagalo Afia i si ona vao. Ua i ai le tala ua sau i tua, ua le amanaia supporters. Ua i ai le tala ua sau i tua, pe afai e moni nei faamatalaga, o supporters a le FAST lea ua mafua ai ona vevesi le mea. Oi talofa e. Talosia ae le moi. Talosia ae le moi. Ioe. Afai e leai se isi e mafai ona tautala sao, ia fai ia au ma le polokalame lenei e avatu ma e tuuina atu. Ae auga lava mea uma i lau tala lea ou te fai atu, o le alofa moni lena. O lea foi la a toe taumafai atu e na toilalo ma avea ma le ano ma le amanaia, lea foi la a toe taumafai atu e milimili lou papatua. Lea foi la a toe taumafai atu e na tosoa lou tamaliiaga i lalo, o e na faia oe i le ao ma le po, o e na tusi le lima, o e na fai mai o oe le te i tua o ia mea, o mea uma, o mea uma. Lea la a toe apo oe. O le alofa moni lava lena lea ua faasoa atu ai i luga o le polokalame lenei i lenei vaega o le afiafi. O le alofa moni lena. A paopapa, ia toe faafoi mai ia Asiata ma le tautai ae. A ua faaleo le agaga ma loto o le toatele. Leaga ina ua faalogo Samoa i atunuu i fafo, o le mea lea lea la a tupu i le isi paeaiga ma tulaga uma ma faiga o le a fai ai, aemaise matou o lea e tautua aitaumalele i atunuu i fafo. O le ala lena na tutu atu ai ma taumafai e tautino i o tatou aiga i Samoa, o le mea lea, o le mea lea ua i ai, ua tatau ona fai ni suiga. Ia, ae lagona le faavauvau o le loto ma tagiuu le agaga pe a faapea e taulu taulu ae moni nei faamatalaga, ua vave ona faagalo Afia i si ona vao. Talosia ia ua na o ni tala o le vai ma le usuga. Talosia ia ua na o se galu e faafua ae le faki, ua na o ni upu e aumai e le autaufaaleaga, ae aua ne i i ai sona faamaoniaga. Ia, o le vaega lena. Faasifo lea o lau polokalame i lenei vaega o le afiafi, na tuu fetuutuunai lava muniao o le mafaufau ma ou saili atu i le afioga i le Alii Pule o le Blue TV, afioga i le Gafatasi, ina ua oo mai le video lea, ua ou manao e taualuga ai lau polokalame. O ni faamatalaga sa faia i luga o se faatalatalanoaga, ia, e le ulugalii lea tou te silafia uma lava. E i ai le mafuaaga e afua ai ona ou manao e taualuga ai lau polokalame lea, leaga e sootaga ma tulaga o mea e tau o taitai po o ni taitai ia e fia mananao pe finagalo Samoa e fai ma ni taitai. Ae ao ona avatu muamua si lapataiga lea, po o se faailoilo faalapataiga. So o se sugami lava e sauni e oso, e lulu loa le mafuie, ia, oso loa ma logo ia o le faailoilo lapataiga. To our viewers, mo tatou o ma paaga mamae, sa ou mafaufau, pe play pe leai, ae ua ou manatu, Ou te manao e play atu, se i se i e faafofoga mai ai le uiga o le mataupu lea ou te tau fai atu i mea o tagata ua matuā ola i le lē aoaoina o e le gata o fofoga po o gutu a o mafaufau. A o lea e ai filofilo ai i luga ma se tagata e taua o se faipule o se itumalo ou te faatulou ia Faleata 3. Ae malie afenoa lau faafofoga Samoa, aua ne i e vaai i le lauamanu, ae tagai i le faamuli o atu i le video lea la u play ina atuga. Ioe, ona o upu na lalafo, tulou foi le va nonofo o tuafafine ma nai tuagane o matua ma fanau. Leaga a ou tago e poloka le upu lea, tulou, a ou poloka na le maua lea o le anofale o le mea lea ou te tau faasoa atu ai. O tou finagalo malilie mai. But I will allow, na uma foi na seek le advice, ia, lea ua okay mai si au pule. Ia, it's a one off. Lea la play atu ai le video lea. I le gagana ua faaaogaina. Ia, usi lau faafofoga ma lau maimoa, ua ou tago e oko atu ai i ituaiga fale faasalalau nei o lea ua feagai ma nei ituaiga tagata, ae i ai ma le faipule i totonu. Ia, usi mai lau faafofoga i upu ia na faaaoga e le ulugalii lea. Tulou lau faafofoga maua Samoa. I lau afioga, a le vaivai ua e ai pipika i luga o upega failagi. Vaega faafofoga. Faafefea la nga viga le nga faapea mai e le vaivai. Ia, o tagata ai pipika o tagata sili nga nga vaivai. Ia, se ai pipika foi ia faapea. E ai pipika i luga o upega e mea o lo o mai ai mai le lalolagi atoa. Ia, o le matua vaivai ua ova atu ma le vaivai. Ia, ia. Brrr. Ia, kou faafofoga Samoa i ituaiga gagana. Now, se i fai atu muamua lau tala lea. Se i fai atu muamua lau tala lea. Ia, toe foi mai le vaega sa ou fai atu ai i le Tamaitai Palemia, ou te le i foi, ae le i faalautele le gutu foi lele o nei ituaiga tagata. E ai, o le mo nisi foi o outou, aua tou te popole fua i le au taufaaleaga ia i latou. Pei ona ou fai atu, o le tuualalo ia, e le alo lava le polokalame e ave sao lava le tuualalo ia i le o lo o tu i le taitai i le foe. A o le alofa moni lava lea. Lea tatou te avatu. E tele le tofa ma le faatofalaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ma e leai foi lava se isi o tusi se lima ma tuuaia, e le o tuuaia e se isi le Afioga i le Tamaitai Palemia. Aua fua tatou te tali i le au faavasivasi ia lea e fai mai fua. A o le tuualalo, leaga o le va nonofo lea o Samoa ma ona taitai, e tuualalo tatou. A talia, 100%. A le talia, toe faafoi mai. Toe faafoi mai atonu e aoga i nisi taitai e le i soifua mai ma le i fagagau mai. Ioe. Ae so o se taitai lava foi ma se faigamalo po o ni taitai latou te talia ni tuualalo ma ni fautuaga, o taitai sili ia. Ioe. Oo mai la i le tatou video lea ma le tou faafofoga maua. A, o tou faafofoga Samoa i lea ituaiga gagana. Ai tou te silafia Samoa se i fai atu lau tala. Leaga o si ulugalii lea, ua le, ua faapeolaina, ua le o toe i ai se, ua faoa, ua aveesea uma ituaiga tamaliiaga mai o la fofoga. Ua matua faasolo i le le mafaufau, tusa ua ova. Ae se i fai atu lau tala lea o le mafuaaga e afua ai na ou avatu le ituaiga faasalalauga lea. O lea e akaaka lelei ai i luga le faipule. Tulou lava Faleata 3. O lea e matuai fiafia i ai le atuaiga taitai. Outou silasila Samoa i le tuaiga tuumaualalo e tuumaualalo ai ma faataasiga ai e le Atua tuaiga tagata e faasausili ma faatautee ma gutuā ma le mafaufau i le atunuu. Ua outou silasila? Tou silasila i ia ituaiga faasalalauga ma gagana ae akaaka i luga le faipule. Tulou, pe aveese ia Faleata 3 leaga e tulou lava Faleata e i ai tagata aoaoina lelei ma ola matatau ma iloa le va. A o lenei tagata o Limogi. Ioe, faipule lea. La faafefea la ona e sau e claim mai lou innocent? E faafefea ona matou talitonu atu e te moi? E faafefea ona matou iloa e te sao? E faafefea ona matou iloa o oe o se taitai? Ae e te akaaka lelei ma e ioeina, tulou ma e falī i ia ituaiga talanoa e talanoa faapea. Ae. Ae ke le se i e seu silasila ma se i e avatu se fautuaga i lea ulugalii ma se i e faapea atu, ia faatulou ia i le faafofogaaga a Samoa. Leaga o la e i ai tama ma o latou tuafafine. O la e i ai teneti ma o latou matua, o tamaiti ma o latou matua. O a fa oe ae fesili lou atalii ma lou afafine? Olua le augutu le mafaufau ia vaeatu le faafofoga a le atunuu. O a fa olua ae fesilisili ane lua grandchildren pe afai e i ai ni lua grandchildren ma na mea uma. Ma fesilisili, o le a le uiga o le la upu e talanoa mai ai aunty? O le a le uiga o le la upu e talanoa mai uncle? O le a le explanation se fai e outou matua ma outou fanau e fai a tou fanau? Ona o le naunau tele e te manao e faamalie lou ika, ona o lou gaugaukā, ma le loto ua tiga ma le loto ua eleelea ua leaga. Ua e gaugau ai lava seia faaoo lou tiga ma lou loto sai, ae momoli mai ai le agaga tu, le gagana tu fanua. Oka oka e. Ke iloa e matuai ofo lou loto. Manatua e le fou, e le fou le palauvale ma le laulauvavale o le ulugalii lea i tagata. E le fou. A o le tagata lea e matuai ou ofo ai i, o le faipule e akaaka i luga i gagana ia. Oka oka e le atuaiga tagata i gā leai se mafaufau ola. Tulou le faafofoga a le atunuu. Aga o se faipule lea a le matou nuu tulou e le, le au i ai Satupaitea. But allow me se i fai lau faataitaiga lea. Aga se faipule lea e akaaka ma falili faapea, a o la e fai tala valea ma tala le mafaufau faapenei i se polokalame e alu i ai. E te iloa lau tala, ua tu ai le susuga a Samoa Leoi. Ioe. Leaga e faataasiga e mataga. E mataga. E tau mai ai foi gā e le aoaia le faipule, tulou le faafofoga a le atunuu, tulou. E leai a, e te palaai e fai ifo sina autala i ai i le ulugalii. Ae vaai la tatou lea ou te fai atu Samoa. E na ona tapisa o nei tagata e le fefefe ma le a ma le tautala sao, a o lea ua faamakilatila le ola palaai. Aisea na e le fautua ane ai i sina le tamaititi e ati lona laulaufaiva, e le manino lana faa-Samoa o sa ia? Se a mea na e le fai fautua ifo i ai i lena tamaititi ma e fai ifo i ai, sole, se tau fuafua le gagana o lea tou te vaai mai o lea ou te i luga. Talanoa mai o oe o le tagata taualoa, talanoa mai o oe o le tagata taitai. You are a faipule. Ioe. A na palasi mai o matou i Niu Sila nei, ae oso faapea se faipule po o se minisita po o se tagata o le Malo, ae fai mai ni, ni polokalame faapenei ma fali mai ma talie mai ma fai mai nei ituaiga tala le mafaufau. Manatua, aua tou te tau aumaia fua le ano fliu faapapalagi. A, aua tou te tau aumaia le concept faapapalagi e feliuliuaiga ai le mamaguiga o le gagana, leaga o le gagana a Samoa e i ai le ava fatafata e te faia ai mea. Mea foi le maua i le tou le malamalama i le gagana, na tou omai lea tou soona faasaolo soia tou te le mafaufau vaeatu le faafofoga a le atunuu. Soia tou te le mafaufau. Ioe. Mea le maua. O le faa-Samoa, e i ai le gagana faaaloalo, e i ai le gagana faafailauga, e i ai le va tagata. E le fetaui, tusa po o lea e te taumafai e faaperetania lou mafaufau tulou le faafofoga a le atunuu, e faavalevalea i le faa-Samoa, i le concept faa-Samoa. Leaga o upu na ma le gagana lena e le fekausuaai ai ne va o ni tuafafine ma ni tuagane. E le mafai ona e faia. Ia, ke ofo le tou le mama ua tatau ona tou faatoese ia Samoa. La alu malaia ia faapena lena mea. E le lelei. Ioe. A o le mea pito sili na leaga ia te au lava ia, taatia ia ia le vaa o mala, vaeatu le faafofoga a le atunuu, taatia ia le vaa o mala. Tulou. O upu moni e le, e le poipoia foi le, leaga o au ou te mamae e faatavae i ona fulu le gagana. Ia. A e saisai faatamalii, e i ai upu o le gagana, e a? Ua oge le gagana. Ua oge. Ia, mea lea e leaga ai le tau faasuai le atunuu. Aua le tau faifai i le atunuu leaga e lua mala o le tagata. i le aganuu ma le faa-Samoa, mala au matua ma mala au nuua. O le kuitele o oe i le atunuu, e fesapasapaai ai ma pisipisi lou faua, vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ioe. O kou silasila la Samoa i ituaiga falegagaga ua le toe ee nei tagata e tautatala, ua oia le va. Lona uiga o le tautala lea lea e tautatala i luma o latou tuafafine. Ua, o le mea lea lea e tautatala i luma. Ia. Lona uiga o le gagana lea, a fai loa latou papakiu faitele a latou aiga, ia. Ae manatua la, e oia loa le va. Se i fai atu lau tala. E oia loa le va, sau loa i totonu ma le uiga tufanua, ma le uiga mataifale lea tou te pisa mai ai. Faafetai ai i le Atua, o lea e faa e faalumaina lava outou ma tautino mai lava, o outou tonu lava ia e faia mea ia. Ke iloa le mea lena lea na ou fai atu. Ioe, leaga o le soifuaga lenei, e toe maua lava oe ia oe. Ia, e toe tau lava e oe oe. O le uiga lena o le faatofalaiga loloto lena a le susuga i le tamaitai fomai ua faiilagi lana folauga, o le faatofa manino o le gagana ma aganuu le afioga ia Doctor Fanaafi Aiono le Tagaloa. O le uiga tonu lava lena o lana saunoaga. A leai se gagana, ua leai se aganuu. A leai loa se aganuu, ua po le nuu. O le a le uiga o lena mea? Ua matua pogisa le nuu o nei tagata. Mafua i se a? Ua leai se gagana, ua sola. Aisea ua sola ai ma avea le gagana? Ua malamalaia, ua kuitele le atunuu. Lena. Ua ou manao e taualuga ai lau polokalame, leaga o lea foi ou te aoaoina le gagana. Ioe. A i ai la nisi e tatau ona latou fai ma faataitai o le gagana, o le au faasalalau. E i ai lava le vaega e te sa'i ai, e te sa'i faatamalii. Ia leaga foi pei ona ou fai atu, a oge ma e mativa i le gagana, pau lava ia o upu e sau i lou gutu na o mea valea vaeatu le faafofoga a le atunuu, na o upu valea ma upu leaga. Ua oo lava i mea faalauaitele, ua oo i nofoaga faalauaitele, ia ua le vaoia ai le gutu a ma le gutu leaga. Oo mai lea o lau tala, ou te ofo lava au, se i fai atu lau tulou lava, leaga ou te fia afea le vaega lea. Kamupani e faasalalau i ia kamupani, i ia fale faasalalau. Se i fai atu lau tala. O ai, o ai sponsors o lea, o lea polokalame? O ai sponsors o lea polokalame? Afai o tou faafofoga mai outou ia kamupani e sponsor ina lea ituaiga polokalame, o ituaiga language ia lea e ave ai tou tupe e totogi ai. O ituaiga gagana ia lea tou te encourage ina. O a ia ituaiga gagana faapenei? Talofa e. Ia, outou ia kamupani e sponsor ina ia ituaiga polokalame ia, e sili ai ona e alu e tiai au tupe i le vai, tulou le faafofoga a le atunuu, aua e te aumaia fua. Ae o le upu moni ma le upu tautino, e sili ai lou alu e togi au tupe i le vai, ua matua mataga. Ana o tama matutua ma tama sasao i atunuu nei, ua leva ona withdraw le sponsor. Yes, ua leva ona withdraw. Sei i le palaka, ku i le e, faaola i vai. Ia. Ia, ae afai o e fiafia ai sponsors, ia, e ta te le fai atu. Maybe ai foi o ni afaka, ia, ia, tulou langa, tulou lau tala nei, toe faafoi mai lau tala i afakasi, sorry. Leaga e i ai lava afakasi e matua koko ma tino o Samoa, ma e tautatala mai foi, e aoaoina lelei. E iloa pogisaiga. E iloa pogisaiga ia e pule i kamupani ia pe a faapea e faaauau ma fiafia e encourage ia ituaiga gagana faapea. Yes. E leai, toe faafoi mai lau, lau, lau tala i nai, nai laga e i ai lava i latou o afakasi, matuai ivi lava maka ia mea. Ae le iloa po o ni initia po o tulaga faapena, lea e i tua tonu o nai kamupani e sponsor ina le au. Ae ataata lelei ai le faipule lea o Limogi. Faleata 3, o le upu moni lava lena lea ou te fai atu e le agatonuina e lou vaivai ma lou faatauvaa le tofa mamalu. A o le upu moni, ua leva ona tatau ona, ua leva ona tatau ona ave i ai se aveai a le, ioe. Aua ou te iloa lau tala ma ou mautinoa lelei, ou te iloa lau tala lea ma ou mautinoa, o le toatele o faipule a le HRPP, matua inoino uma i lea mea. Yes. Ou te iloa lelei lava. Te i ua tou pea mai, o le toatele o faipule uma le HRPP o fiafia i uiga o lea ituaiga tagata faapea. Ta te iloa lelei lava, ta te iloa lelei le fono, ta te iloa lelei lava. Malamalama i ai. E fai tatala foi i savili, e tele sootaga o tagata nai lo e aumai lelei lava tala, e matua le fiafia ai i lea ituaiga amioga. O le uiga la lena lea e ala ai ona fai atu lau tala, e ofo lou loto Samoa i lea ituaiga gagana e tautatala ae vaileaka le fafine lea. Tafiola e. Ia, e fai atu ae ata ua pei o se leo o se oti. Ia, a tou faafofoga lelei lava Samoa i le ata a le fafine lea ua pei o le i i a le oti. Tou faafofoga lelei i ai. E i ai le taimi e iuga taga fai mai se isi polokalame ae uma lava faapovi. Mo. O le tulaga lena. Tou te silasila i ai Samoa, e faamataga e latou latou. E faamataga. Ke iloa le uiga lea e ala ai ona ta fai atu lau tala, e ese le mataga, aua a fesili nei la lana tama, Tafiolae, Tafiolae a e fesili i ai i le alii lea o Saia, Tafiolae a e toe fesili, talosia ae toe fesili i ai si sona niece. Talosia ae toe fesili i ai sona nephew. O le a le uiga o le tala a oe lea na fai i luga? Talosia, tago e faamalamalama i ai, tago e tau lelei i ai. Aua foi ua matua oia le va, o tua ia o le tagata e goga ma ua, ua, ua leiloa lana faa-Samoa, e leai loa ia oe se gagana, ua leiloa e oe se va fealoaloai. E tuufau loa lau gagana ma fesopoai, ona sau loa lea o le lekea ma le le ava, ofi mai ma le mataifale i totonu, tele ai loa ma le matautia. Lea ua ou tago e sapela atu iā outou, outou na lea tou te fiafia e fai mea ia, lea ua ou sapela atu ai iā outou le auala po o lou laasaga i tulaga na e tele ina tou pisa mai ai i le mea o le ola mataifale. Ia. E mafua ona satia, ona e amata mai lau gagana. Vaai foi la i lau gagana, e te iloa, lona uiga e te iloa i luma o ou tuagane ma ou tuafafine e oso ai lava au tama na. E te tago lava tau. Ioe, a lua inuinu tofe lava ma si ou tuafafine, tulou le faafofoga a le atunuu, e lelei lava le togi atu i ai i latou i o latou foliga nei mea. A lua inuinu tofe lava ma si ou tuafafine, ia e fai i ai, ia o a mai oe alii, ia, Aua o lau gagana lena, afai lava ua e sau fai mai luma o tagata, that's your everyday and your normal life. Talofa e. Talofa e. Ia e siwa foi o le lifestyle lea o lea ituaiga faipule lea e i ai nei. Ia, malu ave i fale lau faafogafoga maua Samoa. Ae o le ituaiga agaiga ua agai i ai fale faasalalau ia. Sa o le isi au tama na i aso ia matou inu na taimi o ta faia na mea. Ua ou tau ai lou mafaufau ona o tama e fai tala ae. A, e vaevae na taimi e fai, fai atu ai loa, ua alii ae fai mai. Fai atu, ua mai lau tama foi lea lea sa lua ave pasi i aso ia. Fai mai, e, si ou uso na e pupula mai au agai e leai le mafaufau. Fai atu, e a? Fai mai, o si ou uso ua agai ai le leai. Ia o le ituaiga mea la lena lea o le a tupu. E fai ma su me palo tagitagi, e fai ma apa me mea taalili. E sau se aso e fetagisi mai ma talie mai e pei o ni oti ma ni povi. A nonofo mai foi, talofa e mama'i. Taualuga le polokalame a le Tautai Ae. Faamagalo se lamaga ua le tautamalii la fofoga vaatele. Aua ne i galo le sports talanoa i le aso a taeao. Ioe. Ia, e i se lelei o le polokalame, ia, fai ma laei. A i ai foi ni masei, toe faafoi mai. Toe faafoi mai i le fai polokalame. Malie afenoa le faafofoga maua a le faigamalo. Leaga e i ai lou talitonuga, o le faigamalo lea e i ai, o le faigamalo latou te taliaina tuualalo. Yes. O la e i ai le tofa ma le utaga. Faigamalo lea na tatou omai i amataga, a la lea e tau fai atu le tuualalo ae sau ae tu, ae tu sasae ae i luga le taitai ma otegia. E le maua la e le Sao Faapito le mea lena. Tele lana tofa. E tele le pule magafagafa na te fetuutuunai ai muniao i le tulaga. O le ala foi la lena, e open ai lava ma free le loto e faasoa ma tuualalo Leaga ou te mautinoa, o la e tuualalo i le tagata poto. O se taitai o se tagata poto. Ioe, e i ai lana tofa faale-Atua. Ae aua le aumaia fua manatu o outou na lea sa tou fiu tou te tuualalo i le si tatou taitai sa i ai foi i na vaitaimi. E faasaga atu le tuualalo ae faasaga mai le pomu ia oe. Ia, e faasaga atu le tuualalo ma fai atu tala, ae faasagasaga mai le arrest ina o oe ma na mau mea faapena. Leai, e le faapena le faigamalo ua tulai mai. Ioe, ae e le muta ai le toe tatalogo ma le toe faamanatu e tauala atu i le polokalame. Lagimaina le afiafi taualugaga foi o le polokalame. Tatou feiloai i le aso taeao Sports Talanoa. Manatua, e leai se tatou polokalame i le aso taeao. Ia, ae taupuleola lea i le tautai ae toe amata i le aso Tofi. Ia, ma le faaiuga foi o lenei vaiaso, o le tou auauna lenei Asiata Falemalu Pio Vaoliko. Alofa tele mo oe. Soifua ma ia manuia.